Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Online cialpite, ni tawp ni dong gualzawhpih Jesu Pasian tungah nakpi takin lungdam ko hang. Tuni in ah i omna mun tek panin ah i lungsim pumpi khate gawmtuah in ah Lau Kha Siangtho ci tawh i vekpi in ah Topa min phatna nei khawm ngeingai ni. Topa. Ka nuntaknate uh nangma kha tawh a thakin nelna thupha hong piaksak in Topa. Tuni in ah hih online cialpi tungtawn in ah Topa Pasian aw, na thuman thutak mi khempeuh in mu ngiat a Topa, na mitte uh keu in a bilte uh za in ah Topa, na Kha Siangtho vangliatna Topa a thakin ah nong tunsak nading lunggulh in Nazareth Jesu Khazih min suangin na khut sungah ko un ka vai teng khempeuh kong ap uh hi. Amen. Ai le. Halleluiah. A masa in ah tuni March kha 23, 2020 Pandemic Live Ministry panin ah hong muak kik nuam ung. Pasian in gualzawhna hong pia in ah online cialpi ni 19 bang zan sim kipet het loin Tuni ciang dong gualzawhna hong pia i biak Pasian pahtawina le minthanna tang tawntung ta hen. Pandemic hong kipat in ah biakinn ah kuamah kikhawm thei nawn lo ding ci-in lungkhamin Pasian thu i zak ding panin ah hong kitat in, ahi hangin ah Pasian in amah thu a zak ding pen hong kitatsak lo in ah Pasian in ah hih tengah siate zongin upate zangin idea hoih takte hong pia ahih manin ah Topa tungah lungdam mahmah hang. Amau i geelnate thupi ka sa a, hih Pandemic Live Ministry panin ah nitak sim zan 10 le zan 9 sung teng worship makaihna ahi zongin, Pasian min phatna ahi zongin a hunte pia in ah a pualam pai ding kumpite'n kham hi napi-in, a pualam pai ding lauhuai hi napi-in, kikopkhop ding, kikaihkhop ding thukham hi napi-in ah Pasian in ah bangmah tuate panin ah hong kemin Pasian maipha zongin mi tampi tak i Pasian thu zak nadingin ah hong vaihawm. Tuni in ah siate tungah zong i lungdam mahmah hi. I kipat ma in ah tuni pen review ni hong hi dingin, ni 18 sungin Pasian thugenna teng khempeuh sung panin ah dotna dawnna a nei nuam peuhmah Facebook panin ahi zongin ah question te, dotnate nong khak nading uh zong hih teng panin ah hong zawn nuam ing. Ni 18 sung a kigen thu khempeuh tunin a tom thei penpen in ah a review i nei ding a, tua sungin ah resource person dingin hih tengah Sia Reverend Doctor Sian Suan Za Khup hi dingin, amah pen systematic theology tawh PhD a ngah bek tham lo in ah Zomi UPC te a dingin ah i muan mahmah theologian khat ahi lam ahih manin Pasian thu zong amah tungah zong i dot ding tampi tak om kawmkal ah amah tuni in ah resource person hong hi ding ahih manin ah Sia Khup zong lungdam mahmah hi. A hunte la in, inn ah om hithiat leh zong a nuam mahmah ding kawmkal ah mi tampi tak a khualna in a hunte la in ah zan nitak sim in ah Pasian thugenna hong nei zel. A diakdiak in ah weekend sungin ah Pasian thugenna hong nei zel. A tapa Pasian in ah mailam ah hong zat semsem ta hen. Tua bek tham lo in ah hih tengah sanggampa Sun No, i vekin zong theih ding, Sun No Oneness, khangno lai in ah Pasian a it mahmah, Lai Siangtho sim ding a kin vilvel, Pasian a it mahmah, mi a deihsak mahmah, online sungah zong pawlkhatte'n a en thei lo zah ziang, a en thei lo zah ding dongin ah mi a deihsak a, a hoho khat hi a, aman zong Pasian thu, hih Pandemic Live Ministry sungah zong Pasian thugenna zong hong nei a, tha kingah mah ahih manin ah amah zong tuni in ah i thudot dingte khat ah zong amah zong kihel ahih manin ah i sanggampa tungah zong lungdam mahmah hang. Tua khit tak ciangin ah ZPC sungah worship lam tawh kisai tavuan hong laksak deuh, worship hong makaihsak, Cialpi sungah zong a am Pasian cih tawh i thangah mahmah sermon khat zong hong gen sanggampa Nau Tuang zong tungah zong lungdam mahmah ung. In ah no tengin Pasian thu nong genna hangin ah leitung mun tuamtuam ah UPC te bek tham lo in ah mi tampi takin Pasian thu thutakte zakha ahih manin ah mi tampi tak tangin ah lungdam ko nuam phapha ung. Tuni in ah hih bangin ah Pandemic Live Ministry hong piankhiat theih nadingin nitak sim in ah phatna biakpiakna ahi zong kiginna bang cihte pen bulkan nuam mahmah ahih manin, a masa in ah sanggampa Nau Tuang pen i theihsa mah bangin poster te hong bawlin, thuzaksaknate group tuamtuam ah hong zasakin, worship team te zong a hanciamnate uh media department a kipat eite i et theih dingin ah hong bawlte, amau i hanciamnate zong mi khat khit khat gensak leng zong a gen ding tam mahmah ding hi napi-in, tuni in ah makai deuh ci ni, worship lamah makai deuh Nau Tuang tungah dotna i nei nuam a, hih bangin ah live ministry i neih theih nadingin ah phatna biakpiakna ahi zongin mate, no lam pan kiginna pen tawmkhat nong gen thei dia, sanggampa Nau Tuang. Lungdam ei. Hih bangin ah tuni tak Sia Joseph te ahi zongin ah, hiah upate siate tawh hun hoih hun pha kei mahmah mimal in ah hih bang hun ka tan manin ah lungdam thu a diak in ah masa in ah ko masa nuam ing. In ah hih bangin ah khuahun hong om ciangin ah pawlpite, board-te, makaite, sia upate in ah hong gel tak ciangin, worship lam makai, music lam makai zong inah, media lam makai teng zasak inah, no teng mah in zong tha nong lak kul ding uh, no teng mah tawh i kithuah kul ding cih tak ciangin ah ko zong, hih bang ahih leh ci inah, ka hih theih sunsun uh hi ei ko zong ci inah, ka siamna tek uh tawh music tum theiten music tum, tua ciangin ah lasa theiten lasa, video zaih thei, online ei zong computer, projector ci a kipan ka vek un ah kithuza inah, ko makaite inah schedule bawl inah ka hihnate uh zong, hiah ka lawmte un ah, ka vekpi mah un ah worship team, media team, ahi zong inah musician te ahi zong inah kimang diamdiam inah ka vek un ah, deihtak inah pawlpi a ding le Pasian a ding ci inah ka na kipia vua. Hih bang inah schedule hong paito ciang inah, March kha ni 20 ni pan kipanto inah, Friday le Saturday hi inah, a nai pen nai 7 pan nai 9 hi inah, ahi hang inah, late ahi zong inah hoihtak mah inah Topa min phat ding, Topa mah tawh online ah kikhawmkhawm ding cih ka na gel vua. Tua bang inah nai 5 le lang a tungkim ni in biakinn ah nai ka bawl vua. Tua teng pan inah, a vekpi mah inah thu ngen khawm min 15 bang a tawm pen ka ngen den vua. Inah ka ngetna vua pawlpi a ding a ngei bang inah mailam ah Topa thak inah noptak le suakta tak ang kikhopsak theih nading ci a kipan, leitung bup a ding ahi zong inah, a diakdiak leitung bup a COVID-19 a haksatna thuakte a ding ahi zong inah, i gam sung, i pawlpi sung ahi zong, i local sung maw, tua a ding inah thu deihtak inah upate a ding ci a kipan a nengneng phawk theih bangbang ka na ngento vua. Diakdiak inah Cialpi a ding a zong deihtak inah Topan, Sia Khup ahi zong cih bang inah Topan, deihtak ka kipiaknate uh tuni ciang a gah tampi zong mu ung. Topan a hoihna teng musak ahih man inah ko zong angtang le lungdam mah ung ci i teng pan ung gen nuam ngei, lungdam ei. Ei, lungdam ei le, inah kumpite inah mi a tawm pen 10 valsak lo ding ci a kikaihkhopna pen music tum teng tawh, lasa ding teng tawh na gelkhopnate uh thupi ka sa mahmah a, worship team te Pasian inah, pawlkhatte zong khasum a kisang hi peuhmah lo mate, Pasian na itna hanga na kipiakkhiatnate uh pen thupi ka sa mahmah a, Pasian inah a thak inah hong zangto semsem ta hen. Koi tuni inah online Cialpi a thulu pen, a thulu ci ni, a Cialpi a min pen Pandemic Life Ministry kici mate. Tua ahih manin hih Pandemic Life Ministry i cihna a masa penpen bang hang ai tam, bang hang inah Pandemic Life Ministry kici hiam cih, Sia Khup nang nong tawmkhat nong gen thei dia? Pandemic Live Stream Ministry ci inah March kha 20, 2020 pan inah tuni tak, tuni ciang i zatna thulu i guanna a hang pen COVID-19 pandemic cih mi khempeuh, leitung khempeuh ah i zak mah bang inah COVID coronavirus 2019 cih a minthang mahmah pen pandemic tawh a kizop tak ciang inah tua virus inah leitung khempeuh, leitung mi khempeuh tungah kilawh inah kizel hi ci hi. I thulu ah Pandemic Live Stream Ministry i cihna pen pandemic, a taktakin pandemic pen Latin kammal pana Manglai ah a kizangto hi inah, pan cih tak ciang inah all, all in all, khempeuh cihna hi. Demic cih tak ciang demos cih pana kammal hong paikhia hi inah mipi, mi cihna hi inah a khiatna pen, pandemic a khiatna pen mipi tungah cihna hi mai hi. Tua ahih manin ah COVID-19 pandemic a cih leh COVID-19 natna kilawhto mipi tungah cihna hi a. Hih hun sungah lockdown sung inah Pandemic Live Stream Ministry mi khempeuh tungah hih natna, pul natna om hun sunga Pasian thu a nungta, Pasian thuthukte mi khempeuh tungah tangko. Jesu inah Marku lian 16 a neu 15na a nungzuite kiang bang vaikhak hiam cih leh, note leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu hilh un, a cih bulphuh inah mi khempeuh tungah live stream online cialpi bawl cihna tua hang hi. Lungdam. Wow. Pandemic Live Ministry tungah lungdam mahmah hang. En, hih natna inah leitung bup zel hi napi in, hih Pandemic Live Ministry in zong natna a zel hisak hi lo in, Pasian thu a zelsak na hih manin ah, na hanciamnate tungah zong lungdam mahmah ung. Inah tua hileh, A ni masa in ah, i cialpi a ni masa in ah na thulu gen, na thulu pen bang hiam cih leh Pasian thukhenna cih tawh thu gen na hi ve. Tua ahih manin ah Pasian thukhenna i cih pen thukhenna ci ni, Pasian thukhenna. Mi tampi takin ah Pasian pen a bawlna khempeuhte a hoih a sa mahmah, a lungkim mahmah Pasian, mi a itna a nei mahmah Pasian hi. Tua Pasian in bang dan, bang koi danin ah thu khen hiam cih zong tawmkhat nong gen thei dia, sia? Online cialpi zan masa i thulu, siapa Sia Joseph hong gen mah bangin ah Pasian thukhenna cih tawh i pan a, Hebru Lai Siangtho a lian 9 a neu 27 na, mihing khempeuh khatvei tek sih ding sehsa hi a, tua khit ciangin ah thukhenna a thuak ding hi, ci hi. Pasian in ah na khempeuh piangsakin, ni guk sungin a piansak khit tak ciangin ah Piancil a lian 1 neu 31 na, a bawlsa nate in ah hoih sa mahmah hi. It was very good. Hoih mahmah sa hi ci-in ah a bawlsate tungah a lungkim mahmah Pasian kim lai. Pasian thukhenna i cih pen i thugen, Pasian i bawlsa le a thukhenna tawh a kitukalh tawh kibang phial hi. Ahi zongin ah Isaiah Lai Siangtho a lian 14, a neu 12 pan 14 ahi zongin, Ezekiel Lai Siangtho a lian 28, a neu 12 pan 15 te i sim tak ciangin ah vantungah thukhenna cih khat na om hi. Tua vantungah thukhenna cih tawh kisai in ah Pasian thukhenna nampi thum in ah i khen a, vantung mite tungah thukhenna. Tua khit tak ciangin ah mihing khempeuh tungah thukhenna. Tua khit takteh mihing a sisa, mihing gupngah khate le gupngah lo khate tungah thukhenna ci-in ah nam thum in ah i khen a, tuate sung panin ah i ci tom gen to pak hi lehang, vantung mite tungah thukhenna bang hanga hong piang thei hiam cih leh, vantung mite lakah a lian penpen, a makaipi pen zingsawl tapa a kici, a min Lucifer in ah ama lungsim sungah kiphatsakna, kiletsakna, hi kisakna, amah le mah kipahtawi nopna lungsim a neih lam Pasian in ah a theih tak ciangin ah nihvei, a nihveina chance, second chance pia het lo in ah a lungsim sung a ngaihsutna, Isaiah Lai Siangtho sungah, Mang Lai Siangthote ah, I, kei, keimah cih nga vei zang cin, ei Lai Siangtho sungah bel nga vei dian zong hi khin cin. Tua ama lungsim sungah ngaihsutna a hoih lo, kiphatsakna, Pasian banga kibawl nopna lungsim a neih lam Pasian theih tak ciangin ah thakhat thu in ah hawlkhia in ah vantung panin ah satkhia suk in ah ci-in lah, tukhun thak kammal ah leitungah kilawn suk in ah, tua pen thukhenna a masa penpen, a khil vantung mite tungah thukhenna hi a. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 12 i sim tak ciangin ah tanglai gulpi in ah aksite a mei tawh a sat leh seh thum suah satkhia zo hi, ci ahih manin ah Satan a kikhiat suk in ah vantung mite seh thum suah seh khat a nungzui zo dingin ah zet man, khem man hi ding hi cih tua mun kiman hi. A nihna ah vantung mite tungah thukhenna guk vei hong ci phot ning ei. A khatna pen vantungah, a nihna pen Adam le Evi a khem tak ciangin ah tanglai gulpi a kici Satan in, Pasian in ah gulpi tungah thukhenna nei in ah, nang pen na awm tawh na tal ding a, leivui tawh na kivak ding hi. Nang suan le numei suan kikalah gal ka piangsak ding a, numei suan in, the seed of a woman, numei suan in ah na lu hong sukham ding hi, ci-in ah Satan tungah thukhenna nei in ah a nihna hi. A thumna, Satan tungah thukhenna pen Jesu singlamteh tungah hong sih tak ciangin ah Satan gualzo kisa kha ding ahi ve. Ahi zongin ah Jesu a gualzona na hi gige in ah, singlamteh tungah a sih laitaka Jesu a gualzona na hi gige in, Satan lu, tanglai gulpi a kici tua lu a sukkhapna, a totzanna, Rom Lai Siangtho a lian 16 a neu 20na sungah i muh mah bangin ah Satan tungah a thukhenna thumna pen singlamteh tungah hi. Hun beisa ah Satan tungah thumvei thu khen khin zo hi. Hong piang lai dingah thumvei thu khen lai ding hi. Bang hun a thu khen ding hiam cih leh, Rapture om to khit tak ciangin ah kum thum le lang sung vantungah kidona nasia takin om ding ci-in ah Mangmuhna a lian 12 a neu 3 pan 10 sungah kimu hi. Michael le a phuaihte in ah Satan le a phuaihte tawh kido in ah kum thum le lang sawt ding a, tua khit tak ciangin ah Satan le a pawlte in ah guallelhna ngah in ah leitungah kilawnsuk ding hi ci hi. Tua pen a guallelhna a li veina hi. Leitungah kilotsuk tak ciangin ah kum thum le a lang sung leitungah haksatna lianpi piangsak ding a, 666 sapi nambat cihte a kipan Israel mite tawh kikal ah nasia takin ah kidona lianpi om in ah Armageddon galpi i cihcih. Tua Armageddon galpi a bei theihna dingin ah vantung pan ah second coming, Jesu le ei a mi siangthote tuaksuk in ah Olive mual i sik tak ciangin ah tua Armageddon galpi bei bek tham loin Satan le a khial vantung mite tawh thukhenna a nga veina i bawlna hi ding a, Satan pen tawh nei lo kuampi sungah kum 1000 sung thong, tawh nei lo bottomless pit ah thong kiakia, kum 1000 sung thong kiakia kesuk kesuk dingin, ahi zong Pasian geelnate bek lamdang dan mah tawh nau tuang. Kum 1000 a cin ma deuh a Satan suaktasak lai ci ve aw. Hell khuk sungah koih pah loin khatvei suaktasak leuleu in tua Armageddon galpi a taksa a si lo a nungta laite mah tawh oneness. Tuate pen hong khem kik ding hi ci ahi ve. Khem kik ding in ah tuipi gei-a sehnel zah nungzui ngah kik ding hi ci. Tua pen galpi hong phuang ding in ah tua galpi pen Lai Siangtho, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 20na ah Gog le Magog ci. Tua Gog le Magog galpi pen bang hiam cih leh Satan a galpi a phuan ama nungzui khempeuh tawh Jesu i Nando Palace, Jesu i kumpi huang Jerusalem ah pen um cih zozah khop in ah, nungzui hau ahih tak ciangin galpi hong phuang ding ahi zongin ah Jesu in ama i vangliatna tawh vantung pan kat le mei zusak in ah, Satan le ama nungzui khempeuh mah hell khuk sungah khia ding a, tua pen a guk veina thukhenna. Hih in ah Satan in Sabbath tang ding ci. Bang Sabbath tang ding? Pasian hehna tawntung tawntung a Pasian hehna thuak in ah a sagih vei mah, a sagih veina, a ni sagihna pen tawntung tawntung in ah, Satan le a khial vantung mite ahi zongin gupna ngah lo mite in thuak ding ci. Tua pen vantung mite le Satan tungah thukhenna guk vei maw. Pasian thukhenna sung a nihna ah leitung mi khempeuh tungah Pasian i thukhenna. Ama lim le mel sun a mihing bawl hi napi in bang hanga thukhen? Ama thukhun palsat in ah thukhunpa Pasian langpan ahih manin ah nek loh ding singgah a nek tak ciangin ah Pasian thukhen hi. Itna tawh kidim Pasian pen amah thukhen Pasian mah ahi ve. Thuman Pasian ahih cianga Eden huan ah Adam le Eva tungah thukhen hi khatna, a nihna ah Noah te hun tak ciangin ah leitung mi khempeuh in Pasian thudon nawn lo in ah, Pasian zahtak nawn lo in ah a om tak ciangin ah Pasian Noah le innkuanpihte khia bang ci hiam cih leh, nang le na innkuanpihte suahtakna ding tenbaw bawl in ci-in, tenbaw a bawl lo khempeuh mah tungah Pasian in ah tuicin tungsak in leitungah universal flood, leitung khempeuh ah tuicin tungsak in leitung mi khempeuh a that ngam Pasian in a thukhenna nih veina. Tua khit tak ciangin ah leitung mite tungah thukhenna a thumna pen Babel tausang kilam hun laitakin ah Pasian thupiak bang, Noah le a suan le khakte khia a thupiak bang, leitung khempeuh a dimin om un a cih laitakin Noah le a suan le khakte leitung khempeuh kipai lo hi zaw in mah tawh. A bangbang ahi zongin ah gamsa gilote ahi zongin kikepna, numei naupang a hat lote kikepna haksa ahih ciang ei teng mun khatah inn lam ni in ah, inn lam ding bek ngaihsun lo, a dawn pen Pasian omna vantung bansak ding hi hang ci, Pasian tozah khop ah inn hong lam tak uh ciangin ah Pasian thupiakna tawh kilehbulh ahih manin ah Pasian in ah pau kitukalhsak in ah tua panin mi khempeuh leitungah kithehthangsak in ah pau kitukalhna tawh, pau kitukalh a piangsak huai ding suno? Pasian. Satan hi lo mah tawh. Pasian a pau kitukalhsak mite kikhen thang in ah tua mite tungah thukhenna a thum veina, a li veina tak ciangin ah leitung mi khempeuh thukhenna bang hiam cih leh Jesu singlamteh tungah a sih tak ciangin tua thukhenna pen leitung mite bekin thuak lo, Pasian mahmah in thuak ahi ve. Singlamteh tung singkhuam tunga a kikhai mi khempeuh mah hamsiatna thuak hi a cih mah bangin ah Jesu in mi khempeuh tang dingin ah hamsiatna thuak in ah i mawhna khempeuh pua in ah leitung mi khempeuh tungah thukhenna pen Pasian mahmah in ah a bangzah veina hi ding? Eden huanah, Noah te tungah, Babel ah singlamteh tungah, a li veina mah tawh. A nga veina kuate tungah thukhenna nei ding hiam cih leh Armageddon galpi ah. Armageddon galpi cih pen leitung mi khempeuh i thuak ding a ve, gimna lianpi cih pen. American te zong thuak ding, Zomi te zong thuak ding mah ti om lai leh. Mi khempeuh tungah thuak gimna lianpi tungsak ding. Pasian hehna hai, Pasian hehna pengkul, Pasian hehna ciaptehna cihte kibo ding. Mi khempeuh tungah. Tua khit tak ciangin ah, den a i gensa mah bangin ah, a guk veina, mihingte a dingin ah, a ni gukna ci mai ni aw. A ni gukna, a guk veina ah, Gog le Magog galpi ah, leitung mi khempeuh tungah a kibang a, Pasian hehna, Pasian i thukhenna pen tung ding a, tua pen a guk veina. A sagih veina tak ciangin ahih leh bel, gupna ngah mite vantungah, gupna ngah lo mite Satan tawh Sabbath hell ah. Satan tawh Sabbath i, Satan Sabbath tanna hell ah hi ding. Tua pen a ni sagih ni pen tawntung tawntung hi ding hi. Thukhenna thumna tom gen ni, hun sau pai to pahpah in ah i deih zah sang. A sisa mite tungah thukhenna Pasian mailamah nei lai ding hi. Tua pen bang le bang kici hiam cih leh, a lian a kangto khom mai thukhenna le Khazih tokhom thukhenna kici in, a kammal dang Jesu kammal lo ni ci leng, tuu le keel thukhenna ci hi. Tuute cih tak ciang a gupna a ngah khate tungah thukhenna hi a, Korin nihna a lian 5 a neu 10na ah Paulu in ah eite khempeuh in ci, Paulu zong a pauan Khazih tokhom mai-ah thukhenna i thuak ding hi ci hi. Tua Khazih tokhom mai-ah thukhenna pen nam nga in ah kigelh in ah, a kisia thei lo lukhu thaman hawmna, lungdamna lukhu thaman hawmna, dikna hanga pahtawina lukhu hawmna, nuntakna lukhu hawmna, minthanna lukhu hawmna cih nam nga teng a nam in a nam nga Lai Siangtho hong hilh in ah, tua thaman hawmna hi ding a, tuute tungah thukhenna bel nang gupna na ngah kei ding hi ci a, hell khuk sungah a tung ding kuamah om lo. Ahi zongin ah keelte tungah cih pen kum 1000 man khit tak ciangin ah a lian a kangto khom mai thukhenna hi a, tua mun santakah thukhenna thuak ding khempeuh pen gup ngah lo kha khempeuh hi ding ahi ve. Hell tung ding khempeuh. Hell tung ding khempeuh. Hell tung ding khempeuh ahih manin ah amau i minte la, gupna a ngahte i kikhumna laibu sungah om lo ahih manin ah, tua teng khempeuh mah in ah hell khuk sung tung ding a, a lian a kangto khom mai thukhenna zong kici in ah, tuu le keel thukhenna mailamah misi sa gup ngahte tungah thukhenna pen Khazih tokhom mai thukhenna kici in ah, misi khate, gup ngah lo khate tungah thukhenna pen a lian a kang mai-a thukhenna ci in ah, Mangmuhna a lian 20, a neu 11 pan 15na sungah kimu hi. Aw, lungdam ei, sia. In ah, tua Armageddon gal pen Israel nung, 2018 i ah ka pa tawh theuh tawh ka pai un ah, tua pen mual, shepherd, tuucingte i mual maw, ahih kei leh tua mual hi ci ngel ing. Tua panin a kimu thei. Tua Armageddon gal pen a tour guide pan bang gen hiam cih leh, hih tualpi pen kuamah om lo hi ci. Bang hang hiam cih leh tua tualpi pen hun khat ciangin Armageddon gal hong tun nading pen hih teng hi. Tua ahih manin kuamah tua tengah teng nuam lo. Tuni ciang dong om lai. Tua zong, va hu tu ta khat ci ni maw. Thukhenna tua zong a om lai khat, a kiging lai khat ci ni a Israel te Nang a mun ngiat ah a va pai nong gen tak ciang i lungsim khempeuh Lai Siangtho sung hong tun cin nakpi takin lungdam ei. Lungdam ei. Kei zong lungdam sem ei. In ah i cialpi sungah den a, hun bei mailam hun tawh ahi zong, a sisa ahi zong i gengen tak ciangin ah, tua cialpi sungah en i neu lai khawng a mi pawlkhat in, laibu to, tuuno laibu sung cih ciang kithei a mate. Tua i cialpi sungah pen laibu thum om ci kizaza i ve. Tua i ciang a pawlkhat in ah tua laibu thum pen bang ahi diam ci-in ah thei nuam ahih manin tawmkhat tua zong nong, a tom kimcing in ah nong phiasin thei diam? Ya, lawmte nong gen le zong hong gen thei in cin, ken hong dawng hi leng. Lai Siangtho bel takin ah i kan tak ciangin ah Pasian i zat laibu nam thum om ding tawh kibang hi. Mosi in ah Pasian kiangah bang gen hiam cih leh, Pasian Israel mi khempeuh sehnel gam sungah a thu mangsa lo lo mahmah ciang ka that ding hi ci-in Pasian heh ciangah mi that pahpah in ah, Mosi in ah, a Topa, hih na mite thumang lo ahi phial zong that mawk lecin Nang hong um lo pasian tampi a biate in a Israel a Pasian uh in ah Egypt pan paikhiatpih in thah ding a paikhiatpih hi aw ci ding uh hi. Bang hangin ah na mite thah ding paikhiatpih ding na hi hiam? That limlim ning cih ngaihsun phial na hih leh zong Topa aw hong thum ing. That peuhmah kei inla ka min pen nuntakna laibupi sung pan phiat zaw in, ci hi. A man nuntakna laibupi ci pen Pasian nei hi. Tua hi leh Mangmuhna Lai Siangtho i sim tak ciangin ah amaute min pen tuuno laibupi sungah kigelh hi ci ahi ve. Dena nuntakna laibupi sung, tuuno laibupi sung ci om. Mangmuhna lian 20, a neu 11 pan a neu 13, 14 i sim tak ciangin ah tua a lian a kangto khom mai-a thukhenna a thuak ding gup ngah lo khate John a vision Pasian a muhsakna ah amaute min pen nuntakna laibupi sungah zong kikhum kha loin a dang laibu sungah zong kimu lo hi. Pasian in ah nuntakna laibu nei, tuuno laibu nei, a dang laibu khat zong om e. Vangam a tung lo dingte suak ve. Suak ahi ve. Bang hang hiam cih leh tuuno laibu i cih tak ciang zong bel gen ni in ah, tun sau gen kei ni in ah. Pawlpi hun sungah Jesu Khazih in ama sisan tawh hong tatkhiat ngiat, ama sisan tawh a phuh pawlpi hun sunga gupna a ngah mite pen gupna ngah vive, gupna a ngah veve hi napi in, nuntakna laibu veve hi napi in, tuuno laibu kici sese e tua a kikhumna laibu pen. Tua ahih manin ah nuntakna laibu, tuuno laibu, a dang khat laibu cih Lai Siangtho sungah hong hilh ahih manin ah gupna ngah veve sung panin ah hih pawlpi hun sungah gupna ngah mite pen i tuam phat diakna le a lamdan diakna pen kimu to semsem hi. Nakpi takin lungdam. Lungdam lua hi, tun kician ta hi. Ena laibu thum, laibu nam thumte nong telgen manin ah lungdam mahmah hi. Amen. Ina i tua cialpi sunga khenpi nihna i khen a, a khen masa bel ahih leh Pasian thukhenna mite, a khen nihna ahih leh a hun zui gupkhiatna thu zong i kikum a. Tua hi in ah a hun zui gupkhiatna i cih pen bang ahi hiam? Koi dan in ah a hun zui in ah ei i, Mangpau le dispensation maw, i hun khen dan koi dan ahi hiam cih zong hong dong nuam ung in ah, tua zong teltakin ah khat in, sanggampa Sun No bang in ah tua bang nang i a hun zui a gupkhiatna ngah dan tawmkhat nong gen thei diam? Lungdam hi. Deng ciangin ah kei gen khit ciangin ah, Sia Khup in zong a kicing a hong gen dingin ah i muan mahmah tawh tukhawm ka hih manin ah ka kha muang mahmah hi. Korin masa a lian 15, a neu 23-na, thawhkikna pen ama hun ciat zui ding uh hi, ci ahih manin. Hun ahih manin tu hun a bang hun cih pen kikum to ding hi hang. Pasian in ah ni gukna sem in ah ni sagih ni-in tawlnga ci hi. Tua pen etsakna hi a, a hun zui gupkhiatna etsakna hi. Hun khatna Adam kiangah singgah ne ken ci Pasian in thu pia. Nihna Noah kiangah teenbaw lam in ci hi. Hun thumna Abraham kiangah vun at in ci. Abraham kiangah vun at in a cih tak ciangin ah Noah tungah thupiapa, Abraham tungah thupiapa pen mi nih le thum hi lo, khat bek hi napi in, Abraham tungah thu a piak tak ciang teenbaw lam in ci-in ah thu na pia nawn lo in ah vun at in ci. Bang ci leh a hun ding a Korin sungah ama hun ciat zui ding ci ahih manin. Noah in pen Abraham dan, Abraham in pen Noah dan a teenbaw lam leh pen ama hun hi lo man a hun ciat thei tel ahih manin tua thupiapa thei tel ama hun zuih ding pen amau thu mang. Hun thumna. Hun lina ah Mosi kiangah thukham 10 pia hi. Thukham 10 pia in ah tua thukham 10 ah zong pen bullet mahmah leng pen a khatna kei lo gal, kei sim loh pasian dang na bia kei ding hi. Ci-in ah hih teng a Adam hun a, Noah hun a, Abraham hun a, Mosi hun a pen tua thukham 10 khatna mah bang Pasian khat bek hi ci-in ah na phisian kik hi. Tua hun li sunga thupiapa pen leitungah mi bangin hong pai inah, a min Jesu kici a. Mi bangin hong pai tak ciang Bethlehem khua hong suak inah tapa hun kici hi. Johan, lungdamna Johan a lian 4 a neu 40na, tapa mu a a omten gupna ngah ding ci hi. Amen. Jesu mit tawh muh theih hun lai-a gupna ngah dan pen bang hiam cih leh, nambat khatna um ding, nihna mu ding, tua teh gupna ngah ding. Hih Jesu leitungah hong pai inah, Jesu inah tenbaw lam un, vun at un, Sabbath hun tang un, ci inah hong gen nawn ta lo. Bang ciah a hun zui gupkhiatna ci i gengen hi. Hun ngana. Hun ngana hong bei pen Jesu si kivui thokik inah Pentecost ni inah hun thak hong pia leuleu, thuciam thak, thukhun thak kici hi. Tua ciang hong piak pen bang ci, deng ai ciang pen, kei lo gal pasian dang na bia kei ding uh cih pen a thupiapa khat bek inah, mi nih le thum na khat bek hi napi in, Pentecost ni inah Jesu min tawh kituiphum ding a, tua Pasian khat mah inah thu hong pia. Tuhun pen Kha Siangtho hun hi ci a i up leh Jesu min tawh kituiphumna pen tuhun a hun hi. Tuhun laitaka Sabbath khawng na tan hang inah a metna om lo hi. Hun gukna hi. Ni guk sung na sem, ni sagih ni-in a tawlngak mah bangin, eite zong hih hun guk khit ciangin lepchiah om ding a, vantungah Jesu tawh ding a Sia Khup gen tawlnga ding a cih pen, tua inah Sia Khup inah kician zaw in hong gen kha ding ahih manin ah lungdam sawnsawn hang. Sanggampa Sut Dong gen zong kicing khin inah, a hun zui gupkhiatna i cih tak ciangin ah hun khat le hun khat kibang lo. Gupkhiatna a piapa Pasian khat bek hi napi in, mihingte inah upna vive mah tawh Pasian a na zop uh ahi ve, upna pa lo hi thei lo mate. Upna vive tawh hi in ah tua upna pen a hun zui a gupkhiatna thukhun bang inah um inah a kalsuan uh ciah gupkhiatna a ngah uh ahi ve. Um peuh leng ci hi thei lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah a om vive mah hi inah, gupkhiatna i ngahna dingin a hun zui gupkhiatna i upkhak kisam a, i pomkhak kisam a, i sankhak kisam hi. Dena sanggampa Sut Dong Lai Siangtho simna Korin masa lian 15 neu 23na, thawhkikna tawh kisai in mi khempeuh in amau hun ciat a zui ding hi ci ahih manin ah, ei pawlpi hun sunga piangthak tate khempeuh le Jesu i nuntak laitakin ah hong pai a leh nun sih tawm kul lo inah mitphiat kal sung inah a nungta laipi mah, a si thei pumpi pen si thei lo pumpi inah kikhel inah, a muat thei pumpi pen a muat thei lo pumpi vangliatna tawh kikhel inah i kilaih ding a, tua pen rapture kici inah thawhkikna mailamah pawlpi mite thawhkikna a masa hi ding hi. A nihna ah Lai Siangtho sungah Rom a lian 5 a neu 13, 14 i sim tak ciangin ah Adam khang panin Mosi khang ciang mawhna in uk a ci citciat hi. Bang hanga Adam khang pan Mosi khang ciang ci hiam cih leh a hun kibang lo, a hun zui-a thawhkikna om, a hun zui-a om cihna ahih manin ah Mangmuhna Lai Siangtho a lian 20, a neu 4, 5, 6 i sim tak ciangin ah, amaute i taltungah sapi ciaptehna zong om loin, ngawngtanna tawh ahi zongin gupna ngahte ahi uh a, hih thawhkikna kihelkha mite hampha mahmah hi. Thawhkikna masa ahi hi, ci citciat hi. Bang hanga thawhkikna, dena pawlpi hun a thawhkikna om khin napi in, bang hanga tua thawhkikna pen thawhkikna masa kici hiam cih leh, i Lai Siangtho mun a tamzaw ci mai ni, Israel-te i term, Israel-te i ngeina, Israel-te i zia le tong tawh kigelh tampi tak om ahih manin ah, Lai Siangtho mun, a mun le tang i khensiam kisam a, a hun zui gupkhiatna thupi mahmah hi cih tua a gen ding a, den tak ciangin ah a ban zom to lai ding hi hang, lungdam hi. Na, denga Johan a lian 4 a neu 40 ka cih pen, Johan a lian 6 a neu 40 hi na, tua hong puah pha kik i ngei le. Okay. Lungdam ei le. Ina tua hi leh, pawlkhat ina, Topa Jesu i a ziak lama pa zong Jesu min tawh kituiphum se kei ina gupna ngah ziau hi a ci pen a hun Khenna tawh kisai hi ta ve. Tua i tuh khuk sawm le Jesu pen muh theih dingah hong pai kik kul. Nang le kei i muh tektek ding pai nawn peuhmah lo ding ahih manin tua tuhkhu a gupna lak ding hi lo, tua i zuih ding pen Pentecost ni pana kipan gupkhiatna pen i zuih ding. Lungdam ei le. Tua bek tham lo in ah, ZK nangawn zong mate, Jesu min tawh tuiphum kisam lo. In Jesu in direct in ah, nang le na innkuan sungah gupna tung zo hi ci-in mate, tuiphum kisam lo. In ah i cih mah bangin ah, a taklam a ci om in ah tua kikhai, Jesu om pa pen singlamteh tung pana kumsuk a kituiphum kisam lo mate. Jesu pen mu thei lai, um thei lai cianga kituiphum kisam lo in ah, a hun zui gupkhiatna kibang lo. Lungdam ei. In ah sanggampa Nau Tuang in ah deihtakin ah a am Pasian thu tawh thu hong gen in ah tha kingah peuhmah hi. Jealous God, Mangpau in ah jealous kici in ah, ei pau in a am Pasian, Kawlpau le pen tawin tu mahmah Pasian. Tawin tu ci pen lawm ngaih khat i neih khit leh mi hong etsak ding zong ki-ut nawn lo. Kiheh. Aman zong mi khawng a ho supsup ding kideih lo. Mate, tua Pasian pen a am Pasian ahihna pen tawmkhat nong gen thei dia, Nau Tuang? Ei, lungdam ei. Hi in ah a am Pasian, jealous God i cih ciangin ah pian Paikhiatna a lian 20 a neu 3 i sim ciangin ah, kei lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi ci ngiat in ah Israel-te kiangah a na gen ngiat hi in ah, dia Sia Joseph cih dan in ah, a am cih ciang khangno tampi tak zong thei lo mai thei maw hi in ah, jealous God, a haza ngiat, Kawlpau le tawin tu ngiat, bang ahi a, haza, deihgawh ci ding hiam, Satan le Pasian pen a kituh den ei ve, ei mihingte i nuntakna. Tua mah bangin ah Pasian in ah amah lo ngal bia kei un a cih khit gigu pen Israel-te in ah a dang tuamtuamte, tua Pasian, Jehovah Pasian sang a liatsak zawkna munmun ah hehpihna om het lo in ah a that giamgiam ngam tua Pasian, jealous God ahihna, a am Pasian ahihna, tua mun pan ah amah bek bia ding cih a ut ngiat. Tua mah bangin ah Jesu in Pasian hi cih i san zawh lohna zong pen tua amah lo a dang tuamtuam i biakna ah zong kei bang a la ngiat hi pah ing. Tua mah bangin ah tua Jehovah pen mi bang pai in ah tua a min in Jesu hi a, tua Jesu Pasian ngiat mah i biak tangtang ding pen hi teng pan, tua nambat khatna hong gen. A nihna, amah bek it ding. Hi in ah i nuntakna a tuamtuam ki thei maw hi in ah. Ahi hang tua Jesu Pasian pen, Jesu mahmah in ah Thuciam Thak a na genna, na lungsim na kha khempeuh tawh na Topa na it ding a cih ngiat. Tua mah bangah amah bek it ding a deih, a dang it khak zenzen a jealous mahmah tua Pasian hi leuleu hi. A thumna, tua Pasian pen siangtho mahmah ahih mah bangin ah, amah ei pen Jesu i zi dingte hi mawk ih cianga, nang le kei zong mate, numeite bang le a pasal a nin a ut banga om khat deih tuan lo ding. Ei zong numei a ut banga om khat deih tuan lo ding. Tua mah bangin ah tua a am Pasian mahmah pen amah mah siangtho ih cianga, amah dan liana i siangtho ding hong deih tawntung. A siangtho lo i ut banga i om le na a sa mahmah tua jealous God a neite hi mah bangin ah tua a am Pasian a cihna tungtawn tua teng hong gen thei ngei, lungdam ei. Resource person Sia Khup in a am Pasian hihna tawh behlap nop na nei dia? Tawm cilik, kicing lo cihna hi kei in ah, tha ka ngahna hong gen beh ning in ah, i thulute lakah zong, a thangah huai mahmah, i theih dinga kilawm mahmah le i khamuanna thulu khat i cin ngaihsun ing. Pasian in ah thukham 10 ama khut tawh at ngiat in Mosi a piak a khatna ah pen, kei bek Pasian ka hi hi, ci ngiat in. A nihna, Pasian min na zangkhai ngaihsut kei ding hi. Na Pasian mai bek a na kun ding a, milim na bia kei ding ci. Tua bek tham lo a, Israel mite in Shema a cihcih uh. Zingsang tho, inn pusuak, nasem, tungkik, lum, bang hun khempeuh ah thungetna kammal ah a pulak ngiat uh hiah, Sia Joseph te, Sia Michael te, Israel gam ngiat a va pai in amau zong a mit uh tawh zong va mu ngiat in cin. Bang hun, bang hun ah Israel te kam ah a lungtang ah mang ngei lo ding a Pasian in a lut ngahsak gige pen, Israel-te aw, za un, Topa, note Pasian Topa khat bek ahi hi, cih pen amau i khangah mangngilh ngei ngiat lo dia a pulak pulaksak pen a om Pasian ahihna hi a ci hi veng aw. Ama min i zangkhai ngaihsut leh, zangkhai takah i zat leh, a tultul a mi that pahpah mate, Israel mite a thahna, gamdang khawnga sala a paisakna pen amah bek Pasian hi kim lai, pasian dangte bia in ah, pasian tamzaw bia in ah, tua Pasian khat bek upna panin ah a pial tak uh ciang, tua Pasian khat bek a nusia tak uh ciangin ah Pasian heh mahmah in ah, deihtakin a thukhenna a piakna pen a om Pasian ahihna a tawpna. Mawhna bawl ni ka cihna hi kei, khelhna bawl ni ka cihna hi kei. David bang pen tual that in, mi zi guksak in, mawhna namcin bawl ahi ve. Pasian heh takpi heh veve e. Ahi hangah a mawhna a kisik kik nadia Pasian a lampi bawlbawlsak e. Ahi hangah Pasian bang hunah mi a tultul a that hiam cih leh, amah bek Pasian ahih lam a nutsiat tak uh ciangin ah, ahih kei leh amah Pasian ahih lam thei lo in ah a thahkhak tak ciangin ah, Pasian na sa mahmah, Pasian lungsim na sa mahmah in ah, a om Pasian taktak hi cih tua a sanggampa Nau Tuang i thulu pen hoih sa peuhmah ing. Lungdam ei leh, i hunte pai zatzat in ah, dotna, mipi lam panin ah dotna dawnna hong nin mate, mekhun nih hong nin ah, dotna dawnna a dong nuam om leh, mipi lam panin ah manlang theithei nong din nadingin ah hong dong nuam masa ung ei. Hello. Ken khat hong dong ning in ah, tua hi leh hih i genna sungah ka ngaih uh ciangin ah, pawlpi hun lah cin ahi hangin ah, a hun zui-a gupkhiatna ci-in ah hun li tak bang i khen a, tua hi leh hih hun li pen bang hun hi a, tua leh hih pawlpi hun pen bang hun pan kipan a, bang hun ah bei ding hiam? Pawlpi hun le tua a dang paisa hunte pen a kilamdanna bangci dan hiam cih mipite i ka theih theih ding un nong pulak kik thei ding uh hiam cih tua dotna hi. Lungdam ei, in ah ken tawmno hong dawng ning in ah, a zomah lawmte in ah, hiah Sia Khup ahi zongin ah, Suno ahi zongin ah, deihtakin ah hong behlap to hen uh. In ah pawlpi hun pen a tomin i theih nadingin ah, ei pau in ah hehpihna hun cih hi in ah, grace period maw, tua hehpihna hun, tua Jesu i hong tatkhiatna, tua pawlpi sung, tua hehpihna hun sung hi cih a tomin ah hong gen nuam ing ei. Nau tungah kicing peuhmah in ah ken zong gen beh nuam ing. Pawlpi hun le a dang hunte kilamdanna pen, pawlpi hun cih a om manin ah thuciam lui sungah mawhmai nadingin ah gansi, tusi, kelsi kizang hi. Hih pawlpi hun le a dangte a kilamdanna pen Jesu in a sisan mahmah tawh, gansi lo in, Jesu in tua a sisan mahmah tawh a kipsak a pawlpi ahih manin, tua Jesu sisan in ah pawlpi pen, gan sisan in pen ei Gentile-te huam kha lo. Jesu sisan in pen Gentile mi zong huam, Judah mi zong huam, mihing a kici limlim nak le Jesu sisan in huam hi. Jesu sisan in pen ei Khristiante bek hong huam lo a, Muslim, Buddha, minam khempeuh huam hi. Jesu sisan in ei tapidawte bek hong huam lo, leitung mi khempeuh huam ahih manin, deidan nei lo Jesu sisan ahih manin ah, gan sisan le Jesu sisan a kilamdanna, Jesu sisan in deidan nei lo hi ci-in ah gen thei ing. Nakpi takin ah thangah huaisa ing. Tua dotna pen a diakdiakin ah tu laitak thu um mi khempeuh a ding zong a thupi mahmah dotna hi ci-in ah ngaihsun ing. Dotna bawlte in ah hun li ci-in ah, Pasian in ah gupkhiatna leitung mite tungah Piancil pan ci vengvang ni in ah, Adam hun panin ah leitung hun bei dongin ah gupkhiatna pen hunpi guk in ah khen maw. Gupkhiatna hunpi guk in ah kikhen hi. Tua sung panin ah tu laitaka pawlpi hun i cih pen a guk veina hi. A guk veina, hunpi gukna hi in ah, i banah bang om ding? Tawlngakna bek, Sabbath bek om ding hi ta ve maw, tawntung. Tawlngakna bek om. Ahih leh hih pawlpi hun pen bang hun a bang hun a kipan a, bangci kipat a, bangci bei ding hiam cih genkhawm ni in ah. Hiah sanggamte gen mah bangin ah, Abraham pan hong pan ning in ah, Abraham hun laitakin ah Pasian, a nungta Pasian khat bek a um pen Abraham bek om hi ci ahi ve. Joshua lian 24 a neu 2na ah, Terah pen Abraham le Nahor-te pa hi, ci-in. Bang hanga Haran pa zong ci lo hiam ka cih ka lungsim sung om in, Abraham le Nahor pa ci-in. Ang tua mun sanah Abraham le Nahor le Haran-te a gen nuam hi kei in ah, Abraham le Nahor-te pa Terah in ah gamdang pasian, pasiante na bia hi, ci hi. Simsuk suak lehang, eite in ah gamdang pasian, pasian ta tuamtuamte i bia kei, a nungta Pasian bek mah i bia a, note na tun khensat un. Na ut bangbang uh na bia uh zongin, kei le ka innkuanpihte in ah Topa na ka sem ding ci-in ah, Joshua in ah a lian 24 neu 15na a khensatna thu mu hang. Ka gen nopna bang hiam cih leh, Abraham hun in ah leitung mi khempeuh a nungta Pasian khat tawh kizom nawn loin Abraham bek tawh kizom hi. Abraham suan le khak bek tawh a nungta Pasian kizom in ah, Mosi hun, Israel hun tak ciangin ah a nungta Pasian khat le Israel-te bek kizom khawmin, leitung mi khempeuh, midang khempeuh pen Gentile kici in, Gentile cih a khiatna bel namdang mite, minam tuamtuamte cihna hi in ah, Jews le Gentile ci-in a gen ziau ni. A nungta Pasian khat, a nungta Pasian khat i thukham thukhunte i zui nuam phiat zong Gentile mite in kizui thei nawn lo, ki-um thei nawn lo. Bang hang? Ama teel tuam mite aman a tuamin nei ahih cianga, a ianga khat i zuih nop tentan leh lampi khat bek om lai ei ve. Tua pen bang hiam cih leh, Israel minam va suak phot ding. Pasalte i vun kiat phot ding. Tua tak ciangin ah Israel-te i up zuih ngeina khempeuh, Paisan pawi bang pen Israel-te Paisan pawi ei ve. Amau i lotlat zine ei ve maw, independence khat ei ve. Ei tawh kisai lo. Anga Israel a nungta Pasian khat tawh i kizop nop leh Israel minam amau ngeina pawi khempeuh mah, a pengkul pawite a ngeina khempeuh mah i zuih kul. Tua leh, tuate pen thukhun thak ciangin ah proselyte Jews kici maw. Gentile minam hi in ah, a ianga Israel minam a suak, Israel biak Pasian a biate. Tua bang hi in ah, namdangte peuhmah in Pasian i up nop hang ki-um thei nawn lo. Kideidanna om ta, hong deidan kua? Israel-te maw? Hi lo, Pasian ahi ve. Pasian a lampi, namdangte dia khakcip. Kanaan numeinu kiangah bang ci? A tate nek ding kuan ui pia hiam ci mate. Eite pen ui dan khat a hong kingaihsun in, kisen sang lo liang lo. Ahi ve maw? A iang a man hi. I lampi om lo ahih cianga. Tua bek tham lo in ah, Israel mi sung mahmah zong kideidanna nasia mahmah, siampi le siampi lo. Siampi sung pan siampi lian pen le siampite om lai. Siampi lian pente sung pan nangawn in zong kum khat a khat vei biakpiakna pia thei ding pen me sawk in ah, tua me a ngahpa bek in ah siangtho pen mun ah khat vei kum khat a pai thei bek lai hi ve. Kideidanna nasia lua. Tua khempeuh mah ding ah sanggampa Suno Oneness in a gen mah bangin ah, Israel mite in lah thukham zui zo lo. Sabbath nangawn zong tang zo lo. Pasian hehsak den. A biakpiakna nangawn uh namsiasak ta Pasian in. Hih Israel mi khat bek, minam khat bek tawh kizop pen hi nawn kei hen la, leitung mi khempeuh a tankhia dingin ah, a gumkhia dingin ah, midang sawl lo in ah, ama kudai ngiat hong pai in ah, mi hong suak in ah, mi hong suak in ah, sila lim bangin hong suak ci mate. Philippi lian 2 a neu 6, 7, 8na ah. Tua tak ciangin ah, nena tapa hun teng bei to in ah ci ni. Ama sisan ngiat tawh thuciamna thak hong kipsak in ah, a kipsak nadingin ah, thuciamna thak kipsak nadingin ah, ama sisan tawh hong luangkhia ngiat in ah, tua a sisan bek tham lo in ah, a sih khit tak ciangin ah galkappa in ah a pangpi teipi tawh a dawt a leh tui le sisan hong luangkhia hi ci mate. Tui le sisan tawh thuciam thak hong bawl in ah, si kivui thokik a om khit tak ciangin ah kilak kawikawi nungzuite kiangah a hu sangin Kha Siangtho na sang un ci-in ah, Jesu hu pen Kha Siangtho na hi gige. Ahi zongin ah a pawlpi phut nai lo hi. Ka pawlpi ka phut ding hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka phut ding hi. Mate lian 19, neu 18, 19na ci-in ah, nang Peter tungah vantung gam kong honna tawhtang kong ap ding hi. Amen. Leitunga na hente vantungah kihen ding, leitung na phelte vantungah kiphel ding hi ci-in ah, ka phut ding hi ci-in ah phut nai lo. A pawlpi om nai lo. Thugen, na lamdang bawl, cinate damsak, a damsak khit tak ciang Jesu in nungzuite kiang le cina damsakte kiangah, keimah in Jesu Khazih, keimah in Khazih ka hih lam kuama tungah na gen kei un ci zelzel ahi ve. A sih ma-in a maw. Ang a sih khit tak ciangin ah note Jerusalem ah vantung pana hong kibua ding Kha Siangtho na ngak unla, vangliatna na ngah khit tak uh ciangin ah Jerusalem panin ah mawh kisik kikna le mawh kimaisakna thu Jerusalem pan kipan ding a, ama min tawh kihilh ding hi. Tua tak ciangin ah Marka lian 16, a neu 15, 16, 17na ah leitung khempeuh vak kawikawi lungdamna thu na hilh ding uh hi ci. Dena kuama tungah Khazih ka hih lam gen kei un a ci a kham bang nawn lo-in ah, Kha Siangtho a ngah khit tak ciangin ah leitung khempeuh ah, mi khempeuh tungah, Gentile-te tung nangawn leimong dongah ka teci na hi ding uh ci-in ah, pawlpi a phuh ni bang ni, Kha Siangtho hong kibuak ni, Pentecost pawi, AD 33 kum hi a. Tua in ah Kha Siangtho hong buak tak ciangin ah, Korin masa lian 12, a neu 13na, Kha Siangtho in ah Jesu Khazih pumpi a suak dingin ah hong baptize hi ci. Ei, Jesu pumpi cih pen, Jesu Khazih a um mite Jesu pumpi ci ahi ve. Jesu zi kici mate, ama mi siangthote kici. Ama mi siangtho bangci kisuah? Kha Siangtho i ngah tak ciangin ama pumpi a suak ci ahi ve. Tua ama pumpi ei bang hunah suak, bang hunah pawlpi kiphut hiam cih leh Pentecost pawi ni-in ah, Sawltak a lian 2, a neu 1 pan 4, amaute khempeuh thu ngen a omkhop laitakun, thakhat thu-in vantung panin ah Kha Siangtho hong tung a, a vek khempeuh tung vua a tukim uh hi, a tukim hi ci ahi ve maw. Tua manin ah Pentecost ni-in ah Kha Siangtho tawh kidim in ah Jesu in ama pawlpi Peter tungah phut loin, Pope tungah phut loin, Rome ah phut loin, mundang ah phut loin, kua tungah phut? Amah Jesu tungah phut in ah, amah suangpi tungah phut in, amah Jesu pen a puapi tua, khuampi, innpi bang le a puapi, amah suangpi tungah phut in ah, sawltakte tawh kizom in ah, thu-um mite tawh kizom khawm hi hang. Tua pen pawlpi hong kiphuh ni hi a, bangci kiphuh hiam cih leh, tua thukhun thak bang hiam cih leh, ama sisan tawh a kipsak thukhun thak bang hiam cih leh, thukhun lui lai, thukham in ah bangmah sem thei nawn loin, Galati sung le Hebru a lian 8, 9, 10 i sim tak ciangin ah, thuciam lui in ah bangmah kimanna nei nawn lo ahih manin thuciam thak hong kipia hi, ci hi. Tua thuciam thak bang hiam cih leh, Jesu in ama sisan tawh a kipsak tua lungdamna thu pen Pentecost pawi ni-in ah Peter in hong gen tak ciang bang gen hiam cih leh, vangliatna tawh kidim khin. Tua thuciam thak hong gen tak ciangin ah, ute naute aw, na thah uh, nungmah na thah uh Jesu pen si hi. Kivui hi. Lai Siangtho sungah om mah bang a ni thum ni-in ah thokik hi. Si nawn lo hi. Thokik hi, gualzawhna tawh thokik hi. Amah pen Khazih ahi hi. Amen. Topa ahi hi. Amen. Lungdamna thubucing, thukhun thak a kici pen, Jesu pen si kivui thokik. Korin masa lian 15na sungah Jesu si kivui thokik ahih manin ah, tua pen lungdamna thu hi ci hi. Tua ahih man tua si kivui a thokik pa pen a si Pasian hi loin, a si Joseph ta hi loin, a si Mary ta hi loin, nungta tawntungpa. Isaiah Lai Siangtho a lian 9 a neu 6na sungah, thanga kai zekaw bang ngeih zawzen in mate. Sermon bang liang hang ei. Ama liangko tungah ukna om dingah ama min pen Lamdang, Thulakpa, Vanglian Pasian, Everlasting Father, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi. Tua pa pen hong suah tak ciangin amah a si hi loin ah, a si ding bek a hong pai loin, si ding, kivui ding, thokik ding a, tua tawh nang le kei hong tankhia ahih manin tu a gen tak ciangin ah tua pen lungdamna thubucing hi. A za mite in ah Jesu a thah lam uh a mitkha uh a mang nai lo, sawt nai het lo ahih cianga ni bangzah kihal? Ni 50. A sih ni tawh ni thum tawh gawm leng ni 53 bek kihal ahih cianga kha nih zong hi nai lo. A mitkha uh a Jesu si ci mu takpi uh, kisat mu takpi. Tua a thah uh pen bang hanga that hiam cih leh Jesu pen Messiah hi lo. Jesu pen ka gumpa uh hi lo. Jesu pen Jehovah hi lo. Jesu pen Topa hi kei. Lettamate innkuan hi lel hi, Mary tua zawlta hi ci lai uh hi mate. Paul in a gen kikna Korin masa lian 2 a neu 8na, amaute in hih pilna nei lo uh hi. Nei uh hi zenzen leh, pilna ci pen Kha Siangtho a genna in, Kha Siangtho nei uh hi zenzen leh a minthang Topa pen singlamteh tungah that lo ding hi ci. Thei lo ahih manin ah that kha uh hi. Na thah uh Jesu pen si kivui tho kik a cih tak ciangin ah Israel mite in ah ka lai se ka mawhna uh nak let mah si e. Peter thugen lungdamna thuciam thak, thukhun thak, thukhun thak Jesu in a sisan tawh kipsak um uh ahih manin Jesu pen si kivui tho kik ci um thei ta uh ahih manin a mawhna uh liansa lua, mawhna kisik kik ci ahi ve. Amen. Topa ka that kha uh a, bang hang Messiah, ka Messiah uh that kha ka uh hiam? A mawhna uh liansa lua mahmah ahih manin a mawhna uh kisik kik in ah Peter kiangah, Peter le sawltakte kiangah ci ahi ve maw? Sanggamte aw, brothers, Jesu in ahi zongin Lai Siangtho sungah brothers a cih leh minam lungsim a nei mahmah uh hi zen hi, ahi Israel mite in pen. Hih ka sanggampa tungah na hih khempeuh pen a cih pen Israel mite a genna hi hamtang in ah, en bel ei thu-um mite din lai in zong sia kei. Sanggamte aw, ka mawhna uh lian lua mahmah in ka mawhna hong kimaisak theihna dingin ah bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Mawhna kisik kik mi khat in ah a mawhna a maina dingin ah thu dong zelzel hi. Na mawhna na kisik kik a Jesu na up a leh Isaiah dong kei in, Adam dong kei in, Noah hun a te dong kei in, Abraham dong kei in, Mosi dong kei in, kua dong ding? Thukhun thak hi ta ahih manin, pawlpi hun hi ta ahih manin, Jesu in ah vantung gam tun theihna ding tawhtang a ap Peter a nungzuipite i dot hun ta hi. A hun zui gupkhiatna kibang lo ta hi ciang a. Amen. Sawltak Peter le sawltakte dot tak ciang Peter in a maisakna ding gen. Bang hang Kha Siangtho tawh kidim ta ahih manin ah Jesu in ah bangci, Johan a lian 16, a neu 12, a neu 14, 26 i sim tak ciangin ah, hu gengen nungzuipite in na tel thei lo. Jesu in bangci, thu hong gen lai leng note den tam lo ta hi. Ahi zongin vantung panin ah Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah kong gensa thu khempeuh aman hong hilh ding hi ci. A gensa thu khempeuh aman in thei ta, Kha Siangtho a sungah full la mahmah, a ngah cil ni zaw mah lai cia, full ci tak a full. Jesu thugen khempeuh a tel tak ciang a, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin, Amen. Na mawhna uh na vekpi un kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh kituiphum le uh cin, Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Amen. Tua pen thukhun thak hun a lungdamna thubucing Pasian thukhun ahi hi. Tua leh Israel mite in that ahih ciang Israel mite bek kituiphum ding hiam? Jesu a thatte bek Jesu min tawh kituiphum ding hi, ute naute. Jesu singlamteh tungah a sihna pen mi khempeuh mawhna in amah that hi a, mi khempeuh mawhna tankhia dingin a hong pai hi a, nang le kei mawhna hang Jesu singlamteh tungah si hi. Ka mawhna tangin Jesu singlamteh tungah si hi cih na up a leh nang zong Jesu min tawh na kituiphum ding hi. Bang hang? Na mawhna na kisik kik leh. Tua ahih manin ah thukhun thak, pawlpi hun, hehpihna hun i cih pen Pentecost pawi ni AD 33 ni-in hong kipan a, hong kiphut a, tua lungdamna thu pen Jesu in ama sisan tawh a kipsak hi. Nena sanggampa Sun No cih mah bangin minam deidan om nawn loin, Jews, Gentile, Greek cih om nawn loin, Galati Lai Siangtho a lian 3 a neu 28. Kideidanna, siampi le siampi lo kideidanna, Nangawn zong a tung pan a taw dong in ah hong kiphelkham in ah, deidanna om lo in ah Jesu ki-um thei ta, a nungta Pasian khat ki-um thei ta. Hih pen pawlpi hun sung hi. Gentile hun sung dong kizin, Gentile hun i cih hangin ah Jews te a pha lo ding cihna hi lo hi. A um mi khempeuh cihna hi. Ahi zongin ah Rome Lai Siangtho sungah hih pen a tawntung hun ding hi lo a, Gentile mite Pasian kiangah a pai ding zah, a pai ding hun ciang bek hi ding hi. Tua hun tak ciangin ah olive hiang a kisatkhia, gamlak olive hiang a kipehtawm no Gentile te na hi uh a, Gentile mite Pasian kiangah a pai ding zah a pai tak ciangin ah, tua a kisatkhia in olive hiang pen tua hong kipeh kik ding a, tua hun tak ciang Asia mi khempeuh in ah hotkhiatna ngah ding. Rome a lian 11 a neu 25, 26na sungah. Gentile hun bei ta dia ve maw? Tua hong kipeh hun tak ciang Gentile hun bei ta ding in ah, rapture i cih cih hong hi ta ding hi. Tua ahih manin ah rapture i cih pen pawlpi hun a bei hun ding hi a, Israel B-side hong kipan kik ding hi. Lungdam hi. Lungdam ei le. In ah hunte pai zatzat in ah dotna mipi lam pan khat hong lai vat, nih hong lai ni in maw? A om mah leh, a om kei leh khat, a om leh khat. Mipi lam pan honna. Dotna. Ken khat hong dong nuam lai ing in ah. Tua hi leh, tulai thu um tampi Pasian thugente in ah a dot, a genna uh ah, hih dena siapa gen ahi, singlamteh tungah Pasian kithat khin, ei a dingin si khin ahih man nang le kei mawhna in si khin hi. Tua ahih manin gupna ngah khin teh, kitan, gupna pen a ngah khin hi teh, tan thei nawn lo ding hi ci-in. Ahi zongin ah, tu sung i live te ka i ngaih ciangin ah, gupna pen kitan thei hi ci hi in ah, tua pen kitan thei lo hi a ci tawh om ahih ciangin koi bel kitan thei maw, kitan thei lo, gupna a ngahsa ten tan thei maw, tan thei lo cih dotna dong ung ei mipi lam pan. Na ken dawng masa ning na deng ciangin ah, a lawmten gen le maw? Gupna pen Pasian ahih mah bangin, gupna hong piapa Pasian Jesuh tawh na kizop laiteng pen gupna tan lo cina, na kizop not loh ni ni-in a tan na hi hi. Gupna tan thei maw, tan thei lo ci-a na buai ma-in ah na kat ding pen, tua gupna vantung a lut theih nading a tua gupna na neih masak kul hi. Gupna ngah, gup ngah masa lopi a gupna tan le tan tawh na buai sangin a gupna thu tawh na buai ding lam khat hi masa zaw hi. Amen. A Jesuh in a gupna pen lakhia ngei lo a, nang le nang a kitansak tawm na hi zaw hi. Tua manin ah gupna pen Pasian in hong tansak thei lo a, ei lam pan ei le ei kitansak thei tawm hi. Tua manin gupna pen Pasian tawh na kizop laiteng pen tan lo a, na kizop loh ni ni-in a tan na hi hi. Tua inteh. Gupna pen, pawlkhat in zong dena question dan mah in ah, Jesu Khrist hong sihna pen, tua hong sihna hangin ah, a tawntung tawntung a dingin ah a kimangsuak, tua a hehpihna hangin ah, nang pen tua Jesu pen gumpa honpa in ah na san leh, a tawntung in ah gupna tan na tan kei ding hi, cih zong om maw? Hi na, ahi hangin ah tua Jesu gumpa honpa i san i cih pen, aw Jesu pen kei hong piangsakpa, ka gumpa, kei hong tanpa, kei hong bawlpa ci-a, tua a Jesu mahmah i san dan zong a man kia le zong tua mun pan a tanpa hi ta cih zong maw? Hi na. Tua mah bangin ah gupna pen i ut bangbang a om ding hi lo a, tua dena a hun zui Sia Khup i hong gen dan ahi zong, Sia sanggampa Sutno i hong gen dan ahi zong, tua dungzui a i om lian le pen tan theih nading thu om lo a. Ahi hangin ah tua tawh kilehngat a, Galati sung i et tak ciangin ah, kote gen lungdamna thu bang a dang gen om leh a cih, tua sawltakte lungdamna thu tawh kituak lo i upkhak zenzen le pen, a tan le tan lo zong ci nai kei ni, a tan thei ding gupna a nei nai lo zong kikha dei mah bangin ah. Ahi hangin ah ei a umsate a dingin ah hoihtak mah in ah tua tulaitak ahih leh kei mahmah bang khat veivei ciang zong kipaukhial thei ci ni, khat veivei ciang zong kimawh kha thei. Ahi hangin ah tua hehpihna ka Ka lau mahmah pen khangno ei zong a kuakua zong ahi tam mah. Mawhna ahi zongin ah kimawh kha thei, i lungsim zong hoih lo zong kinei kha thei. Tua kisik man lo a ka nuntakna a bei kiau deuh ka dah maw. Dia sanggampa sutno cih dana Jesu, tua Jesu i gupna thukhun na let laitak pen nang pen tan ngei lo ding ci ve. Tua hi mah banga ahi hang va i deih loh khatin va kiom kha zenzen in ahi hang tua mah tua kisik man lo din na si kiau leng maw. A tan hi miau hi na. Nung kei bang hileh ka suah kipan tu dong ka Pasian mai-ah ka lamlamte mawk na mawk dei cia maw. Tua cianga i nuntakna pen zing ciang mahmah si thei hing. A diakdiak khangnote bang a si thei lo a kingaihsun mai maw, khatvei i nopsak luat ciang. Ina a si thei lo a kingaihsun ina tua dana i nuntakna kizang thei ahi hangin ah nang pen a si thei hi teh, na suahnak le si ding na hih mah bangin ah tua gupna pen lauhuai mahmah hi ci ngaihsut leng lauhuai mahmah hi mah bangin ah hoih tak mah in ah i hoih lohnate zongin ah setkan khat ah i mawhna i le zong ni tumsak lua kisik ngiat in ah Topa maipha i zot den ding bang cih leh gupna kitan thei mawk ahih mah bangin ah lauhuai mahmah ahih mah bangin ah sepsa sep loh suak ding hi lo deih lo i cia maw. Tua ciang hoih tak mah tua ama khephung mah dena Sia Khup in a gen ka tha ngah mah khat pen Pasian in ah amah i zuat theihtheih nadinga lampi David bawlsak a cih mahmah tua Topa pen eite a ngit tawntung hi a, amah i zuat theih nading amah gupna i tan theih loh nadinga lampi hong bawlsak tawntung amah hi cih zong ang gen kawm nuam lai ngei. Sia Khup in zong ang zomto lai le maw. Khristiante sungah, thu um mite sungah a kibuaipih ci ding hiam a dotna lian mahmah hi na, a zaw deuh in ah gupna kitan thei le kitan thei lo tawh kisai in ah upna lianpi nam thum om hi. In a theory in hong gen ning in ah CAT theory ci in ah, CAT theory a kici pen zawh ngeu in ah a note pen a dek pan tuah in a utna peuh ah a na kisap dungzui in ah a no in a tavuan la in ah a no i tat kul vet lo in ah, gamtat kul vet lo in ah a no in ah tavuan khempeuh lai hi. CAT theory. A nihna leuleu ah monkey theory cih khat om ahi ve. Zawng. Zawng leuleu tak cianga zawh ngeu tawh kilum let lian e. A no in ah a nu ang pom in ah, a nu in ah khau tawh ahi zongin ah kenpang khawng lauhuaina tuamtuam ahi phial zong, tua a lauhuai khempeuh a nu in tavuan la in ah a no in ah a let zawh laiteng lauh nading om lo hi ci. Ahi zongin a nih in kei bang thanemsa in gupkhiatna vai ah a theory in gensuak vat ning in ah Lai Siangtho a pa lo in, CAT theory dan ah Pasian in ah hong tuah het lo hi. Adam tungah free will ci in ah Adam i khensatna Pasian in koih lel ahi ve. Adam in a ut le singgah ne thei, a ut kei le ne lo thei. Singgah nek laitak Pasian in ah a theikhol kha de ve. A khut na matsak le man thei di e. Pasian tua bang hi lo mate, mihingte pen free will ci in suakta taka khensatna hong pia hi. Zawh ngeu dana Pasian hong tuah kawikawi lo. Monkey theory zong thanem veve e. Pasian i let zawh laiteng gupna a ngah ding hi lehang mihingte kithanem e mate. I gamtatna gen lo, i ngaihsutna nangawn ah khat veivei midang gen kei ni sia, i muan mahmah siate nangawn zong i theih loh kalin a thanem mahmah hun om ding ahi ve. Pasian nangawn a muan zawh loh hun om ding e. Tua hun tak ciang a gupna a tan maw? Tua bang i khin sam lo hi. Pasian pen ei let zawh thu zong hi tuan sam lo hi. Tua i leh theory a gen vet ni ci leng human theory pen a man theory hi. Human theory bang, nu in ah a ta it mahmah in a nawi pia hi. Kemin khoi hi. A no in zong, a no ci bang cu zen mihing hi in mate. A naungek in zong a nu pen pom tinten in ah mate, i nute kipom a gen mawh lo in ah, nawi bang i tep ciang, i nu nawi tep tak cianga i tep kawmah a langkhat bang kilen tentan ve, naupang khempeuh tua ci mai ding ve, mihing ngeina hi in ah Pasian tua ding a bawl hi inteh. Naungek in zong i nu kipom, i nu in zong naungek pom mate. Tua mah bangin ah Pasian thu i cih pen tua dan hi. Pasian itna thukhun hong pia in ah, mihingte in zong tua thukhun pen um a, a thuman thutak ah i kalsuan leh a nih a kizopna hi, relationship hi. Tua hi leh a Lai Siangtho sungah hong lut ning in ah, gupna kitan thei lo hi a cite thanemna hong gen ning. Masa in, gupna kitan thei lo hi cih upna pen a zu deuh in ah Calvin, John Calvin tungtawn a TULIP ci in ah, ama gen dan lian zong hi kim kei in, ama i nungzuite amah sang khauh zaw lai in, hyper Calvinism cihte pawl bang amah sang khauh zaw lai in ah, gupna kitan thei lo hi cih upna a nei khempeuh theologian ahi zongin ah, thugen khempeuh in bang gen uh hiam cih leh, naungek khempeuh in gupna ngah hi ci ahi ve. Gupna kitan thei lo hi, gupna na ngah khit leh tan thei ngei lo hi a cite in, naungek khempeuh in gupna ngah ci. Muslim tate zongin, Buddha te zongin, a kuamah peuh naungek khempeuh in gupna ngah ci. Tua gupna a ngah khinsa khat pen naungek hong hi in ah, hong khanglian in ah, Christian sungah hong khang lo. Gentehna in ah, a lawki khat hong khankhiat tak ciangin ah, crusade bawl ni ei, cialpi bawl ni ei. A neu le gupna ngah te in a bang un a gupna tan ahi tam thei lo. Amau ngaihsutna cialpi deihtak bawl kik in ah, aw, tu cialpi sungah gupna ngah tua zaw mei, Kha Siangtho ngah tua zaw mei ci in ah sazian la uh hi. Tua ahih man gupna kitan thei lo hi a cite in amau upna tawh a gen uh kitukalh ahih manin ah, amau le amau kipuahpha le hoih mahmah ding, ei puahphat zawh a bel hi ken cin. A nihna ah, a Lai Siangtho mat mahmah uh pen David Bathsheba tawh a tacil Pasian a laksak tak ciangin ah David in ah kizem in ah, sathau kizut in ah, a nat laitak a thu ngen, ippi silh, a lu tung khawngah vui, vut khawng kinuh kei. A nasemte in ah a sih lam gen ngam lo. A gamtat dan uh David in theisiam ahih ciang, mi hi lo ahih ciang a, e, nau nungta nawn lo ahi ve maw ci a theih tak ciangin ah, deihtak kizem sitset a om tak ciang lamdang sa mahmah hi ve, a nasemte in ah. A kumpipa a nat laitakin ah kuamah ho ngam loh phial in ah lungkhamhuai takin na om a, a sih khit tak ciangin ah bang hangin hih dan kizem thei na hiam a cih tak ciang kumpipa in David in ah, hi lo hi. Naungek pen Pasian kiangah tung khin zo a, amah pen kei kiangah hong pai lo dingin, kei pen ama kiangah pai ding ka hi zaw hi, ci ahih manin ah naungek khempeuh in ah gupna ngah ding hi cih tua Lai Siangtho man uh hi. A taktakin David kumpi pen Gentile te zong hi lo mate. Israel mite sung pan ah Pasian maipha, Pasian lawm ci a ngah, gupkhiatna a ngah mi khat hi, a ta hi khatna. A nihna Lai Siangtho a mat uh pen Luka Lai Siangtho. Jesu kiangah naungek kipaipih zihziah in ah a nungzuite in kham hi. Mi pawlkhat in kham. Jesu in ah, e, kham kei un, kham kei un. Hih naungek a bangte bek, hih naupang a bangte bek vantung gam tung ding hi, ci ahih manin ah naupang khempeuh in gupna ngah ding hi cih tua Lai Siangtho man uh hi. Ute naute, kong gen nuam hi. Jesu kiang a kipaipih naungekte a gen hi. Amen. A kipaipih lo ua, tua laitak a India zong om khin ding, Egypt om khin ding ve. Tua naungekte a gen hi lo peuhmah hi ve maw. Jesu in cina khempeuh damsak hi ci-in, ama kiang a kipaipih teng bek a damsak in, a kipaipih lote damsak tuan lo hi. Om lo. Tua ahih manin ah tua mun zong gupna kitan thei lo hi cih, ahih kei leh naungek khempeuh gupna ngah ding cih man nadingin ah thanem mahmah hi. Ahih leh naungekte in ah sia le pha bawl thei nai lo, mawhna zong bawl lo, mawh lohna zong bawl lo. Jesu in lah leitung mawhna puakhia ci-in ah tua naungekte, a kua naungekte in gupna ngah ding, a kua naungekte in gupna ngah lo ding hiam cih leh, Korin masa lian 7na sung, Rom 7na sung, hih kei zaw kha in cin. Nupa thu, Korin masa lian 7na sung zaw in ci, ka Lai Siangtho en keng in ah ka gen khen leh, Rom le Korin masa hi hamtang in cin. Tua tengah bang ci hiam cih leh nupa thu gen hi. A lawmpa piangthak, a zi piangthak lo. A Lai Siangtho kammal zang ni ci leng, a lawmpa siangtho, a zi siangtho lo. Ka kikhen ding uh hiam, kikhenna ka bawl ding uh hiam ci-in ah Korin mite in ah sawltak Paul tungah dong hi. Sawltak Paul in ah kikhen kei un. A siangtho a pasal hangin ah a zi a siangtho lo, a zi pen siangtho ding hi. Tua mah bangin ah a zi siangtho, a zi in gupna ngah, a pasal gupna ngah lo. Ka kikhen ding uh hiam? Kikhen kei un. Bang hang hiam cih leh a siangtho a zi hangin, gupna a ngah a zi hangin ah a pasal siangtho ding hi. A khiatna bang, upna nei mi upna tawh kalsuanna cih pen leitungah si nai lopi hang ei mate. I zi a ding thungetsak ding, i pasal a kikhelna dingin en thunget theihna hunpha nei lai, Topa tungah kiko ding, Topa in piangthaksak thei lua hi ve. Ka midik thungetna in vanglian ahih manin ah na lianpi a sem zo hi mate, prevailing prayer a cihcih. Tua ahih manin ah Khristian sungah Jesu Khazih sungah nuntakna pen lametna hi. Lametna tawh nuntakna hi. Nang gupna tan ni teh, tan kei ni teh cih hi lo in ah, Jesu Khazih sungah nuntakna i cih pen le mi i gen ding pen gupkhiatna thu hi. Mawhsakna thu ding hi masa lo hi. Gupkhiatna thu gen ding a, lungdamna thu gen ding a, mi a kikhelna ding i gen ding pen ei tavuan hi. Tua ahih manin ah tua nupate i a nu le pa hangin a tate siangtho hi cih hi mawk ahi ve. Tua manin ah Jesu i gupkhiatna cih pen nupa a siangtho, nupa hangin ah amau sung pan ah a piangte pen tua nupa thu um mite in ah naungek koi ah paipih ding? A ni a hun a cin tak ciangin ah biakinn ah paipih in ah Pasian zat siampite in apna nei ding hi. Apna neih tak ciangin tua naungek in sia le pha khen thei lo. Ahi hangin a nu le pa i, a nu le pate in ah Jesu kiangah naupangte paipih mah paipih ahih manin hih naupangte in ah gam in Pasian gam hi ci hi. A tawpna tua vai tawh kisai in ah gupkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo cih pen Lai Siangtho sungah thusiam lui en pak lehang, Pasian in ah Egypt panin ah Israel mite paikhiatpih hi. Suakta khin ta hi. San Tuipi, Egypt pan paikhia khin ta. San Tuipi nangawn pan suakta khin ta. Gupna ngah khin ta cih ding tawh kibang hi. Ang amau i gupna ngahna etsakna Korin masa lian 10 a neu 4-na, Israel mite tungah thupiang khempeuh pen tu laitak a dingin etsakna lim, shadow ahi hi ci ahi ve maw? Kanaan gam zuan ding a pai laitak un Egypt pan suakta khin ta, San Tuipi pan suakta khin ta hi phial mah ta se leh, Kanaan gam a tun ma-in ah lamkal ah thumang lo khempeuh mah Pasian a thah ding a cik ze lo hi. Gamla lua, i hun lah tam ta in. Sawltak Lai Siangtho a lian 6-na sungah pawlpi a kem dingin upa sagihte kiteelna om hi. Sawltakte zong muang mahmah, mipite zong muang mahmah. Kha Siangtho tawh kidim, pilna, leitung pilna zong a nei mi sagih a tenna sung vuah, a teelna sung vuah Nicholas zong pha hi. Hih Nicholas pen Mangmuhna a lian 2, a lian 3-na hoih takin i et tak ciang pawlpi sagihte laikhakna ah Nicholas le Nicholas thuhilh a um a, a zui mi khempeuh keima lang ahi hi. Keima gal ahi hi, ci ngiat hi. Tuate nung a zui khempeuh mah pen hell khuk sung tung ding cihna hi ve. Bangzah taka sawltakpite in a muang a, upapi a sem zongin ah, mate. Nicholas pen Kha Siangtho tawh kidim. Kha Siangtho tawh kidim mahmah, pil mahmah, Kha Siangtho vangliatna tawh kidim ci hi ven. Ahi hang a Jesu in ka mudah hi ci mawk ahi ciang a tan suak ahi ve. Efesa khuate, Laodikea pawlpite bang ci? A upna uh, a itna uh hoihsa mahmah. Ahi zong sa lah sa lo, vot lah vot lo in na omna uh kong mu hi. Na kisik kik kei uh leh ka kam sung pan kong siakhia ding hi ci hi. Tua bek tham loin note lakah puan a ninsak nai lo tawm na om uh a, kilawm mahmah hi. Tuate tawh komkhawm tawntung ding hi ci ahi ve maw? Pawlpi sagihte kiangah. Ahi zongin ah Satan pawlpi nung a zuite, thuhilhna man lo a zuite khempeuh mah Jesu in ka gal hi ci. Tuate nung a zui khempeuh mah ka mudah hi. Hell khuk sung tung ding ci ahih manin ah, ute naute aw, a dang Lai Siangtho mun tampi tak mat ding zong om in, ahi zongin ah tua teng tawh kicing le kilawmsa ing. Gupkhiatna ngah khin ka hih manin ah ka ut bangbangin mawhna bawl ning, ka ut bangbang sia ning cihna in ah i gupkhiatna zat ding hi lo a, tu mahmah in sikha thei ning ei. Tu mahmah in ah ka nuntakna keima khut sung om lo ahih manin ah cih tawh, lauthawnna tawh ci ding hiam aw, i nuntakna itna tawh nungta ding hang a, ahi zong sauveipi tak kum 80 bang Lai Siangtho sung a ci mah bang kum 80 bang a nungta lai ding kikhual ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah na pau khelh ciang, tua khit takteh upna na thanem ciangin ah gupna a tan pah pai sam lo hi teh. Capital sin le small sin om hi. Johan masa a lian 5 a neu 16, 17 na sungah mawhna thuman lo khempeuh mawhna hi, all unrighteousness is sin ci ve. Thuman lo khempeuh pen mawhna hi a, a zong mawhna khempeuh pen sihna ciang hong tun ding mawhna om in, sihna ciang hong tun ding, hong tun lo ding mawhna zong om hi ci hi. Nina i gensa mah bangin ah Pasian khat in ah mihing bang hong paisuk in a min Jesu hi cih upna pan Pasian khat hi nawn kei ei. Pasian dang hi ei. Jesu bek Pasian hi cih upna na neih laitakin Jesu bek Pasian hi nawn kei ei ci-a na cih leh tuate pen capital sin kici hi. Kha Siangtho gensiatna, mawhna a maisak ni om lo hi. Hih lungdamna thubucing um in a sangin ah nuntakpih khin cin ah, hih lungdamna thubucing, lungdamna thubucing hi kei, gupkhiatna lampi kei, man lo hi cih tua lungdamna thubucing pan na taikhiat leh nang hong maisak ding lampi om nawn lo ahih manin ah gupna na ngah ding om nawn lo hi. Ahi zongin ah mihing i hih tak ciangin ah mawh in khial in kong cihna hi lo hi. Thanemna, lungnemna, kampau khialhna, mawhna neuneu ci mai ni na neih ah simin ah gupna a tan pahpah hi lo a, na kisik kik theihna ding nuntakna na neih lai leh a hun lapin kisik in, kisik kik in. Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 30na, na sunga om Kha Siangtho na dahsak kei un a ci mah bangin ah i nuntakna sunga Kha Siangtho dahsak ngei lo a, Kha Siangtho tawh i kidim denna dingin ah Kha Siangtho hong deih hi. Comment khat maw ken. Kei bang a Lai Siangtho gen nai kei ni in ah, kei ngaihsut khat ah gupna kitan thei ahihna hanga ka nuntakna hong bawl hoih zaw hi ve. Gupna kitan thei hi zenzen, gupna kitan thei lo hi zenzen leh kut banga om kha mai ding ka hi ve. Pasian sungah ka kibual hang. Ahi hang gupna kitan thei hi cih Lai Siangtho ahi zongin ah, Lai Siangtho zong gen, tua ciang gupna kitan thei hi cih um, keimah man um ka hih ciang tua in ah ka nuntakna hong kem zaw, mailam ka pai, ka kalsuan nadingah cih dan maw, kei tua in hong kem zaw hi ka cihna tua hong comment pak nge. Hai le, dotnate hoih thei mahmah in ah, a zom ah pai lai ni in ah, pawlkhat a dong nuam i om le zong maw, a hun lapin zong nong dot, message pan, online pan in ah nong zaksak ding zong hong gen phapha nuam ung. In ah a zom ah pai pak ni in ah, Topa Jesu sih ma a nungzuite kiangah a Kha Siangtho a om diam? Amau tung a kivua diam? Cih tuni in ah nong gen thei leu cin lunggulh ing maw. En, Topa Jesu a sih ma ci ni a nungzuite kiangah a Kha Siangtho a sungah Ken hong dawng ning in ah lawmten zong dawng le zong kibang kha in cin hun hawm thawh pian ta i ciang. Jesu Khazih a sih ma in ah nungzuipite 12 nei khin ahi ve. A sawl theih ding 70te nei khin. A thu a ngai 4000, 5000 cihte zong nei khin. A nungzuite pen Kha Siangtho, baptism of the Holy Spirit a kici Kha Siangtho amau sungah teng nai lo hi. Jesu tawh omkhawm khin. Thu zong gengen khin. Kha Siangtho tawh kidim ngei lo, Kha Siangtho amau sungah teng lo. Ahi hangin ah Jesu pen honpa gumpa Pasian a sang uh in Jesu mi bel hi khin a ve maw. Tua in ah Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho hong tun tak ciang Kha Siangtho tawh na kidim ding uh hi. Ci ci ahih manin ah Pentecost ni, Pentecost pawi ni masiah Kha Siangtho tawh kidim ngei loin a sung vuah Kha Siangtho tawh om den, Kha Siangtho tawh kidim den cih om lo hi. Tua hi leh Kha Siangtho a ngah le ngah loh bangin kithei ding hiam? Pawlkhat ten ah, Topa gumpa le honpa i sang khit ciang Kha Siangtho ngah khin ci mite. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah a genna ah Kha Siangtho a ngah le ngah loh pen bangin kilang hiam cih tawmkhat zong nong gen thei uh dia. Pentecost in Kha Siangtho kibua ci hi. Sawltak a lian 2na sungah tua Kha Siangtho ngah khempeuhte pen pau lamdang in pau ci-in ah Sawltak Lai Siangtho sungah na gen a. Korin masa a lian 14na sungah Kha Siangtho ngahte pen kamtuam a pau in ah tua pau lamdang a pau hi. Tua pau lamdang kamtuam a pau pen mi tungah thugen hi loin Pasian tawh thuthuk a kigengen ahi hi. Cia manin Kha Siangtho ngahte pen kamtuam a kilangkhia hi. Kamtuam pen Kha Siangtho hi loin ah Kha Siangtho ngahte i a teti mite i theih nadingin kamtuam pau lamdang ci-in ah kigen hi. Kei kigen thei inteh. Tua sanggampa Sun No i gen hoihsa ing, tawm khat hong gen thuah ning in ah, Kha Siangtho ngah hi cih thu um mite in Kha Siangtho a ngah lam pen Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 19te ah i et tak ciangin ah Kha Siangtho a ngah lam uh pen a gei-a ten ah tu a ngah thakte ci ding hiam aw? A ngah thak dan uh pen a ngah lo ten a gei-a ten ah, aw, hih ten Kha Siangtho ngah ei cih a muh dih uh om e, a zak dih uh om e. Kha Siangtho pen a taktak a huih dan ahi ve, kimu thei lo ahi ve. Ahi a mite sungah a om tak ciang Kha Siangtho a ngah tak ciang na sanggampa Sun No cih mah banga a muh ding uh om in, a zak ding uh om in, a ngah ma le a ngah khit pen kilamdang pah cihna hi. Kitel ngiat. Tua pen bang hiam cih leh thu um in ah a mawhna kisik kik mite Jesu min tawh a kituiphum khit tak ciang Kha Siangtho ngah a kamtuam pau om. Tua ciang kituiphum nai lo in ah Kha Siangtho ngah in, kituiphum in cih om. Bang teng hi leh Kha Siangtho a ngah lam uh pen kamtuam a pauna un ah a dangte in ah kimu theihna teti ahi hi. Tua in ah tua bek tham lo in ah a luinate bei in a thak a piang zaw hi cih mah bangin ah a nuntakna luite kikhel in ah a thak a nungta Khristian deihna bang a nungta mate ama tungah Kha Siangtho gahte kimukhia mate. Tuate tungtawn in ah zong a piangthak ahih lam, Kha Siangtho ngah ahih lam kilang. Lungdam lua ei. In ah tua hi leh sawltakte in ah Kha Siangtho a ngah khit uh ciang bang thu tangko masa pen hiam cih zong maw? Tua zong nong gen thei uh dia, Kha Siangtho a ngah khit uh ciang. Tua tawh kisai in ah denin i genna sungah zong om khin in lam in ing in ah, tam gen nawn kei ni in ah, Kha Siangtho a ngah khit uh tak ciang ah Jesu pen kua hiam cih nambat khatna hilhcian hi. Amen. Jesu pen Khazih ahihna hilhcian. Topa Jehovah ahihna hilhcian. Tua ciangin ah mawhna hangah a kithat, mawh nei mite thah ahihna hilhcian. In tua khit tak ciangin ah tua Jesu pen hong pai kik ding ahi pa ahihna, hong nusia ahih lohna, hong ompih bek tham hong pai kik ding pa ahihna tua hilhcian uh hi. Den gen khin i man ah tua ciang tawh kidawng ni. Khai le tun mipi lam pan dotna khat, dotna nih maw a om leh mipi lam pan dotna nih hong ni in ah, a man masa penpen masa takin ah. Tuni kong dotnop thu pen Jesu bek Pasian hi ci um mi khempeuhte pen Pa le Kha Siangtho a nial a suak diam? Tua pen a diakdiak in ah Jesu bek Pasian, Pasian khat a min Jesu hi cih a gente tungah hong kidong ngun mahmah khat hi in ah, dot zong dot huai tak khat hi. Jesu bek hi. Jesu bekbek i cih tak ciangah a dang zong om lai lo hiam cih. Ahi zongin ah Johan masa lian 2 a neu 23 i sim tak ciangin ah Tapa a nialten Pa zong a nial hi. Tapa a sangten zong Pa a sang hi ci lai zang ahi ve. Pa a sangten Tapa zong a sang hi ci lo mate. Bang hangah tua Tapa a sangte a nialte kici hiam cih leh Jesu pen theikhial, umkhial, thatkhial uh ahih cianga Tapa tungtawna Pa sianpi ahi ve Johan in ah. Tua ahih manin ah Tapa Jesu sungah Pasian pianzia a kicing in ah pumpi in kilang hi. The fullness of the Godhead bodily dwelt in him, mate. Amen. Ama sungah Pasian pianzia, Godhead, Pasian pianzia khempeuh mah a kicing om in ah pumpi in kilangkhia hi ci. Tua Jesu sungah Pasian pianzia, Godhead khempeuh om ahih manin ah Jesu bek hi Pasian na cih tak ciangin ah a Pa Pasian bangah om kim, Pa bangah om lai a sang hi ci-in ah, Kha bangah tua tak a ompihna zong a sang hi ci-in ah, a dang a kinial hi lo zaw in ah Jesu sung a vek khempeuh kicing cihna hi a, dentak ciangin ah a ban ah gen to nuam lai i hih manin ah tua ciang tawh a kician kei phial zongin ah tua ciang tawh tua a dawng hi le hang maw. Kei lungdam ei leh khat om lai dia. Tuni-in ah ka thei nuam mahmah thu khat maw sia, Pasian khat upna pen kua pat ahi hiam cih dotna hong nei nuam ing ei. Pasian khat upna pen leitung pana, leitung van le lei a piangsak Pasian ahih manin, tua Pasian khat upna pen vantung pana kipan hi. Pasian khat biakna pen vantung pan kipan. Bang hang hiam cih leh tua i genna ah vantungah ziah zingsol, Isaiah ei sungah kici in ah Lucifer. Lucifer pen a kihetna pen tua biakna lakah kiliansak in ah a tavuan pana Pasian phatna biakpiakna pana kiliansak ahih manin, Pasian sanga kiliansak ahih manin Pasian biakna, Pasian khat biakna cih pen vantung panin ah kipan hi cih tua inteh kong dawn theih. Pasian khat upna koi pan kipan hiam cih dotna pen thupi ka sa a, leitung vantung na khempeuh a bawl Pasian khat bek na om hi. Tua Pasian khat bek pen kibehlap ngei lo, kikhel ngei lo. Malakhi lian 3 neu 6na sungah kikhel ngei lo ci mate. Tua tak ciangin ah tua Pasian khat bek ahihna a um pen kua hiam cih leh nambat khatna James a lian 2 a neu 19na, Pasian khat bek om hi cih na um hi. A man hi. Dawite in zong umin lau-in a ling deldel uh hi. Pasian khat bek pen a um masa, a um kua hiam cih leh vantung mi khempeuh in Pasian khat bek om hi cih pen um ahi ve. Amen. Vantung mite pen a khial vantung mi le a khial lo vantung mi kikhen in ah, a khial vantung mi dawi le kha gilo khempeuh nangawn in zong Pasian khat bek a upna uh khiam tuan lo, dawi ahi zenzen uh hang a. Tuni dong mah dawite in Pasian khat bek man um lai ve. Jesu in ah dawivei mipa tung pana dawi a hawlkhiat leh, nang hong thei peuhmah ing ei. Nang pen the Holy One, a siangtho khat bek om siangtho a kici pen nang na hi. A hun cing nai lopi in ah bang hangin ah thu hong khen ding na hiam? Cin dawite in ah Jesu pen na tel lo mahmah, nang pen the Holy One of God, the Holy One, a siangtho khat bek om pen nang na hi ci hi. Dawimangpa in zong Pasian khat bek om ci om. Leitung mite in zong Pasian khat bek um in ah, ahi zong Pasian khat bek upna pen koi hun pan na hong kitat hiam cih tawh hong zom lai vet ning e. Adam khang, khang 10na Noah ciangah pau kibang hi leitungah. Pau nam khat bek om. Pasian khat bek upna om lai hi leh kilawm. Ahi hang Pasian khat bek a up uh hanga tua Pasian khat bek thu mang nawn loin langpan uh. Noah panin ah khang nga khang gukna ah Babel tausang hong kilam in ah Pasian in ah tua mite thehthangin pau kitukalhsak in. Pau kitukalh hun panin ah mite kikhen thangin ah Nimrod in ah Babylon khuapi hong sat in, Nineveh khuapi hong sat, Egypt in Egypt gam hong phut in, Kanaan in ah Kanaan gam hong phut in ah, tuate khempeuh mi min ahi. Anga ei hun tak cianga gam min hong suak ta maw. Nimrod in ah Pasian khat um nawn lo in ah to thum, Trinity, amau hun laitak in Trinity kici lo. Anga amau hun lai-a te in ah Pasian tampi a biak uh hangin ah Pasian tampite sung pan Pasian thum lian penpen ding hi ci hong um uh hi. Hindute i biakna hang tua hun lai kim a piang ding in ah kingaihsun hi. Hindute zong Pasian tampi a biak uh hang tuni dongin ah a lian zaw deuh, a vang lian zaw deuh thum. Kanaan te zong tua bangmah, Assyria te zong tua bangmah, Egypt te zong mah Pasian tampi a biak uh hangin ah a lian zaw deuh, a vang nei zaw deuh thum ta na um in ah Pasian tampi biakna Babel tausang pan mite kithehthang un ah Pasian khat bek upna hong kitat hi. Abraham hun tak ciangin ah, Noah pan a khang 10na ah Abraham hun tak ciangin ah Pasian khat bek upna pen leitung a um kuamah om nawn lo ahi ve. Mi khempeuh amau ut Pasian tek bia ta, Pasian khat tawh hong kizom nawn lo. Hih ci gen kik lehang, Pasian khat bek upna pen a cil a Pasian khat bek om in ah, a bawlsa, a bawl masak penpen ci mai ni, vantung mite in ah Pasian khat bek na um hi. Tu dong a dawi mangpang dawite nangawn Pasian khat bek um lai uh hi. Adam te, Noah te, Enoch te, Noah te, Abraham te, Israel te khempeuh Pasian khat bek na um uh a, tu dong in ah Judaism ten Pasian khat bek um in Trinity cih peuhmah um lo uh hi. Ahi hang Jesu pen na sang khial kha, na om khial kha uh ahih manin singlamteh tungah na that kha uh hi. Ka lungdam. Lungdam ei leh, a banah paito nin mate. In mipi lam panin ah dotna om nawn kei leh ken dotna khat ci ni maw. Bang hangin ah Pentecost pawi AD 33 kum leitung mi khempeuh in Pasian khat upna um thei pan sese ahi hiam? Pasian khat upna pen tanglai pek pana i cih mah banga, i cihsa mah banga a om diudo hi napi in, bang hangin ah AD 33 Pentecost ni ciangin ah kithei pan ahi hiam? Hih teng panin ah Pentecost pawi AD 33 panin ah a kilamdanna Jesu Pasian a san theihna uh pen Sawltak a lian 2 bup sung i sim tak ciangin ah kitel mahmah in ah Kha Siangtho na ngak un a cih mah bang Kha Siangtho hong tung takpi in ah huih bang meikuang bang om tak ciangin ah mi tampi tak dia siapa i gen teng zong hipsuk pah a, tua Kha Siangtho i Pasian mahmah, Pasian pen Kha ahi mah bangin ah, hih Pasian mahmah in a sem hi a ci kai ve ken maw. A Pasian mahmah, Pasian in ah Kha hi maw a ci a, tua amah amah ang kibuasuk ci ni, hih dan gen ni in ah. Amah amah ang kibuasuk, tua amah mahmah in ah, tua Kha Siangtho in ah hong tel tak ciangin ah, mi khempeuh kamtuam pau in ah, Peter mahmah in ah, na mawhnate khempeuh a kimaisak theih nading in ah, Jesu Khrist min tawh tui na kiphum un, ci in ah Sawltak a lian 2:38 ah hong gen tak ciangin ah mi tampi takin tua, aw ka gumpa, ka honpa ci in ah, tua Jesu in Pasian hi, tua Pasian khat bek hi ci hong sang thei maw. In tua themcik gen ni, ta ciang khat ah den ah siapa gen ahi zong tua ka comment na neu lai ka zak ngei khat tenchia hi, ganan ni tawh maw. In Trinity vai mau Pasian thum maw, to khat maw cih kikum dan ahi ve tua. A khat in ah tua leh one, one at lai a atsak one, ta ciah nuai ah one, one. One plus one plus one plus. Tua teng gawm aw leh ci. To khat, to khat, to khat ahi ve. Tua teng a gawmsak ciang a thum suak e, three. Tua leh a khat in ah, tua leh nang to thum gawm ci, one bekbek thum a tenchia a formula mahmah in zong proof lo hi ci. Ka cihnopna, a tua dan a zong om thei maw hi na. Tua dan khong pan a ken zong kei bang bel tha dah, tha ngah e maw, tua dan khong. Hi na, a tenchia mahmah in zong pen, to thum ahihna proof thei lo maw. Hi na, to khat bek mah, a formula mahmah in zong proof hi cih khat zong, a kisai lo ci ding hiam, tua khat beh lam hi ngei, lungdam e. Lungdam lai. Brother Sun, no ahi zong, ya, Sia Khup ahi zong no na beh lam tu pom dia, ta kisai. Hih tawh kisai in ah, Pasian khat pen, Pasian khat bek a om tawntung a kilaih ngei lo, a kilamdang ngei lo hi napi in ah, Pasian in ah Abraham innkuan tawh thuciamna bawl in, Israel minam Mosi tungtawn thukham a piak tak ciang a, leitung mi bup in ah Pasian khat ki-um thei nawn lo in ah, i um nuam zong a, a kongpi hong kikhak in. Ahi zong Jesu in ama sihna tawh singlamteh tung panin ah, pawl nihte pawl khat, sawltak Paul uh kammal zang ni ci leng, pawl nihte pawl khat hong suah in ah, a kikhak cip kidalna puanpi pen hong phelkham in ah, Gentile-te adingin ah khuavak hong honsak in ah, tua panin ah Pasian khat up theihna ding lampi hong honsak pen kua hiam cih leh Jesu in ah ama sihna tawh thukhun thak hong bawlsak in ah, tua thukhun thak i cih pen Pasian khat i up theihna dinga thukhun thak hi. Leitung mi khempeuh ading thukhun thak hong bawlsak hi. Tua thukhun thak a um a zui mite a nungta Pasian khat tawh kizop kik theihna ding khuavak hong honsak Jesu hi ci-in ah gen nuam ing. Lawmte a kicingsa peuhmah ngei hi leh. Lungdam ei leh. In, tutung i cialpi ah i online cialpi sungah Israel A side, B side a ci om e. Tua pen tawm, tua tong tomno khat a bang dan hiam, bang a deihna hiam cih pen tomkim cing inah Sia Khup mah inah hong sinpiak ding ni a. Ken hong dawng ning, hong ki-uhamsak ning inah lawmte kiangah, lawmten zong gen leh zong kicing zaw thei in cin. Jesu pen Israel minam min tawh, biakna makaite vaihawmna tawh a kithat hi. Thah maimai hi lo inah kiciamna tawh that uh hi. Bangci kiciam? Pilat inah hih Jesu tungah thahna cing mawhna kampauna ahi zongin bangmah ka mu kei a cih tak cianginah, biakna makaiten, biakna makaite i cih pen Israel mi khempeuh i tungah vaihawmte hi pah, Israel minam aiawh hi pah ahih maninah, hih pa inah Pasian bangin kampau hi. Biakinnpi ka susia dinga ni thum ni ciang ka lamkik ding khawng ci hi. Mite mawhna a maisak hi. Pasian bekin mawhna a maisak kim lai. Pasian bangin kibawl ahih maninah Israel-te i thukham tawh kipelh ahih manin thah cing hi. A zenzenin amah pen Messiah, ka Messiah uh ahi khak zenzen leh, ka Topa uh ahi khak zenzen leh, ka Kumpi uh ahi khak zenzen leh, amah thahna pen tua mawhna nang tungah, nang Pilat tungah hong tuk kei henla, ko tungah le ka suan le ka khak tung vuah hong tu ta hen cih kiciamna ngiat tawh Jesu that hi. Dena i gensa mah banginah sawltak Paul in Korin masa lian 2 a neu 8na, amaute in a minthang Topa hi lam thei lo uh ahih maninah singlamteh tungah that hi ci. Tua Jesu a thahna uh, a Messiah uh a nialna uh tawh Israel A side hong bei lian hi. Jesu san lohna tawh, a kumpi uh san lohna tawh. Ahi zongin tua a san lohna pen Gentile mite dingin a khuavak hong lutna hi ci-inah Rom Lai Siangtho a lian 11na sungah gen a, a tawntung hun ding hi loinah Israel mite Pasian kiangah pai ding zah khempeuh a pai hun ciang hi ding a, ci-inah Israel B side bang hun hong kipan ding hiam cih leh tua Israel mite inah Jesu a sankhelhna uh a hun a bei tak ciang, a taktak a tua thukhun thak hih upna pen Israel mite tung mah pan hi zak ahi ve. Sawltak Paul te, Peter te, nungzuipite Israel mi mah ahi ve. Ahi hangah Israel mi le Israel mi in a sutuah maw hi lo ve. Sawltakte inah Israel ai-awh dinga thukhun thak a gen hi lo. Sawltakte in hih lungdamna thu pen Jesu in ama suangpi amah tungah a phuh pen leitung khempeuh a tangko dinga a nungzuite a zat hi-inah Jesu a thahna i ai-awh le nungzuipite i ai-awh a thu kibang lo. I telsiam mahmah ding tua. Rapture hong om toh tak ciangah Israel minam tungah khanlawhna hong tung ding a, bang khanlawhna hong tung ding? Jesu pen ka thah uh khial kha ung ei. Kote i Messiah hi, ka kumpi uh hi, ka honpa uh hi, cih a kha mit uh hong kihong ding a, tua pen Israel B side hong kipan ding hi. Tua pen kum 7 sung hi ding inah hong kipat ding hun pen hih pawlpi a bei rapture cianginah Israel B side hong kipan ding hi. Inah Daniel kal sagihna bel tawh kisai zong lunglut huai napi in, a hianginah nohsong meikhun ci tanin mate. In Christian sungah tulaitakinah pawlkhat inah hih Trinity pen mystery hi, thuthuk mahmah hi, kikan zawh loh ding za a thuthuk mahmah a ngaihsut khat hi inah, tua a kan zawh loh uh Trinity pen ei Christian sungah hong luanmu mahmah ci ni. Inah a tamzaw i simna ah, i theihna ah zong mipil laisimte, church history bang i et tak ciang mipilte tung pan hong kigelh hi inah, tua Trinity pen bang hun inah hong kipan ahi hiam cih pen nong gen thei uh dia? Ken kong gen ding inah, Lai Siangtho Piancil paninah Mangmuhna dong sim citakin sim ing. Pasian thum cih peuhmah mu lo ka hih manin, kei muh ah mihing gen nai kei ni. i huat mahmah, i nisim ah i notnot, i dodo Satan na leng Pasian khat um mawk a ciang Lai Siangtho sungah. Lai Siangtho sungah tawh i Pasian upna tel dih ci leng, i Lai Siangtho, i tawi Lai Siangtho Pasian khat bek gen ahih manin, tua pen um suk ziau leng pen thuman upna hi a, Trinity cih peuhmah Lai Siangtho peuhmah mu vetvet lo ka hih manin, Lai Siangtho a om lopi lah up sawm lo ka hih manin ah, tua bel Lai Siangtho tawh kituak bek mah phisian nuam ka hih manin ah, Lai Siangtho tawh om, Lai Siangtho sungah om lopi pen ken gen thei lo ka hih manin ah, Sia Khup in ah Lai Siangtho sungah om lo upna hong gen leh deihsak peuhmah veng aw. Lai Siangtho sungah Trinity cih kammal kimu lo hi. Tua tak ciangin ah Trinity pen mystery, a kisianpiah zo lo ding, a kihilhcian zo lo ding, mihingte theihtel zawh loh ding ci-in ah theologian tampi takin gen hi. Ahi hang Lai Siangtho sungah mystery a cih bel nih bek om hi. Khatna, Efesa lian 3, a neu 3, a neu 10. A nihna ah Timote masa lian 3, a neu 16. Hih mun nih bekah mystery cih kigelh in ah, tua mystery a gelh pen Jews le Gentile-te in ah lungdamna thu, gupkhiatna thu a kibang a san theih ding pen tanglai mi siangthote tungah kihilh loin mystery ahi ci hi. A nihna mystery pen Timote masa lian 3 neu 16 pen Pasian kimlai mihing bangin ah hong suakin, Pasian mihing bang hong paina, incarnation of God, Pasian mihing bang hong paina pen mihingte khuak a dingin ah telhak mahmah in lamdang mahmah i mystery hi ci hi. Tu-in ah Trinity hong gen ning. Trinity pen number khatna, Trinity thu pen mystery hi lo hi cih khatna hong gen masa ing. A nihna, Trinity cih kammal leitungah a zangkhia masa penpen Tertullian hi. Tertullian pen Africa minam hi-in ah, Africa minam sung panin ah Christian theologian minthang mahmah nih hong piangkhia bel Tertullian le Augustine hi in cin. Hippo, amau Hippo khua pana a minthang tuak uh hi-in ah, Tertullian in ah Trinity bangci dana um a hong genkhia hiam cih pen hong gen ning in ah, amah pen a nuntakna gen uh ciang AD 150 pan 240 kikala mi minthang khat hi-in ah, Tertullian ama ngaihsutna ah tua hun laitak pen Christian a kibawlsiat mahmah hun sung hi. Mipil laisiamte bekin ah lungdamna thu, hih gospel thu ahi zongin ah, Christian hong kibawlsiatna thu kumpite le thuneite tungah lai tungtawn bekin ah na sem thei uh hi. Tua hun sung tak laitakin ah, mipilte laisiamte in nasepna pen tangzai mahmah hi. Tertullian pen bishop hi lo hi, pastor sem ngei lo hi. Ahi zongin ah lai hilh siam, laisiam mi khat hi-in ah, ama ngaihsutna ah Jesu Khazih pen, ahih kei leh Pasian pen Rome-te ngeina dan tawh kituakin ki-um thei lo mahmah ding hi ci ngaihsutna hong neikhia hi. Bang hang hiam cih leh ama theory pen Aristotle philosophy te in na luan mu suk lo mahmah in, Plato te i philosophy ten i Christian mi masate na luan mu suk lo mahmah, na influence lo mahmah ahih manin ah, Greek te ngaihsutna ah nam thum, lungsim, pum, kha, a sia, i pumpi pen i kha dingin ah a thongkhiatna thonginn hi, cih bang ahi zong na khempeuh thum, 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 thum cih danin ah Greek philosophy ah om hi. Tua ahih manin ah Tertullian in ah kumpite a zawhnopna le ama upna takpi zongin, ama mai-ah Justin Martyr te zongin, Origen te zongin ah tuate in tawm ci liklik, na na Pasian khat panin ah tawm ci liklik na tawm in ah, na na hoi pian in. Tertullian in ama ngaihsutna ah a kipat cil Pasian khat bek om hi. Tua Pasian khat bek in ah nate ka piangsak ding hi cih ngaihsutna a lungsim sungah nei hi. Tua a lungsim sungah a ngaihsutna pen Logos, thu hi, ci-in ah gen hi. tua a lungsim sungah a ngaihsutna thu pen hong pusuak in ah, tua a pusuak ni panin ah tua Pasian pen Pa Pasian cih hong kipan hi ci ahi ve. Tua lungsim sung pana a pusuak na khempeuh ka piangsak ding hi cih na khempeuh a piangsak dingin ah, a lungsim sung pana a pusuak in na khempeuh a piangsak dingin ah tua Pa Pasian zang hi. Tua ahih man tua a pusuak pen Tapa Pasian hi ci-in ah Tertullian gen hi. Na khempeuh piangsak in leitung tawh gen pah na hi ci leng, leitung maitang tengah Pasian Kha in a op hi. A ompih Piancil lian 1 neu 2na manin ah, tua nate tungah a ompih ding kisam ahih manin Pa Pasian le Tapa Pasian sung panin ah Kha Siangtho hong pusuak hi, ci-in ah Tertullian in ah gen hi. Tua ahih manin ah hih teng thum a gen tak ciangin ah Trinity, Trinitas, Latin kammal, Trinity cih kammal hong zangkhia masa penpen Tertullian hi-in ah, um lua mahmah i tak ciangin ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh leitungah thu um mite sungah kituiphum masa penpen Tertullian hi-in ah, Pa min a cih ciang tui sungah khatvei kiphum in, Tapa min a cih ciang tui sungah kiphum leuleu in, Kha Siangtho min tawh a cih ciang tui sungah kiphum leuleu in, kituiphum khat in tui sungah thumvei kidiah hi. Siang gel dia ve maw? Up cih takah um hi. Tua bek tham lo in ah, a kituiphum khit zawh kal khat sung kisil ngam lo hi ci lai hi. In, a iang hih pa i Trinity updan lamdang peuhmah. Pa Pasian sung panin ah Tapa Pasian hong piangkhia ahih manin ah, Pa Pasian sangin ah Tapa Pasian pen lianzaw lo hi. Tapa Pasian pen Pa Pasian i thuneihna nuai a om hi, subordinate to the Father. Pa Pasian thuneihna sungah om hi ci-in ah Tertullian gen hi. Tua mah bangin Pa Pasian le Tapa Pasian sung pan Kha Siangtho hong paikhia ahih manin, Kha Siangtho pen Pa Pasian le Tapa Pasian sangin lianzaw lo in ah, Pa Pasian le Tapa Pasian thuneihna nuai Kha Siangtho Pasian om hi ci-in Tertullian gen hi. Pasian veve, Pasian lianzaw, Pasian neuzaw om cih nai lo dia. Tertullian i genna. Tua hun laitaka Rome khua bishop a sem Victor a kici khat om ahi ve. Laitak sanggam RC te i Pope genealogy, tua Pope i khangtang thu a sim tak ciang, tua laitaka i Pope min pen Pope Francis ven maw. Francis pana a khangtang thu sim susuk le amau Peter pen a Pope masa pen cin. Tua hun laitaka, Tertullian hun laitaka Rome khua a bishop a sem pan, hih Tertullian in ah upna man lo, i Khristian sungah hong gen ahih manin ah hoih het lo hi. Khristian ten um leh hoih het lo ding ahih ciang ci-in ah tua Tertullian pen thah ding tam veipi tak zong ahi ve. Bishop pan, pastor pan. Amah tua laitak bel thah baih mahmah, amah thah ding cih hi pahpah in ah a man lote. Bang ci a, pawlpi hun a i zenzen hanga Israel hun lai dan mah hong tawmtawm pa veve. A khialte suang thaw den dop ding cih dan pian tawm a seng tai lai hi mai lo dei a. Thuman lo hilh Tertullian thah sawm in ah, Tertullian pen gal bukawi bukawi in ah Montanus pawlpi ah tam veipi tak galbu in Montanus in na na kem in ah, a sawtna tak ciangin ah Tertullian a thahna thu pen Roma bishop khat pui thai ding ci-in a tangthu kigelh hi. Tertullian i thuhilhna a um Western Roman Empire sung ahi zongin Montanus le a pawlpite in ah Trinity pen nak up mahmah ta hi. Mipil le lai tawh nasem ahih manin ah tampi takin na na um in ah, Khristian a tamzaw in ah Jesu Pasian, Pasian khat bek a min Jesu hi, Jesu tawh, Jesu min tawh tuiphumna i cih pen kizang lai hi tua hun ciangciang. Rome kumpipa Constantine kumpipa pen AD 312, 11, 12 kum in ah Khristian hong suak ci ziau ni, Khristian a suah dan zong gen leng sau in cin. A galdona tungtawn Khristian hong suah tak ciang a taktakin bel a nu bel a simtham a Khristian na hi gige dan ahi ve. A tapa de thu a ngetngetsak kicin a tangthu ah. Khristian hong suah tak cianga a gualzawhna tungtawn Khristian hong suah tak cianga Khristian a zak, Khristian sung thu pen nawngkai a sak tam lua. A ummawh sanga upna tuamtuam, nitumna lamte upna, nisuahna lamte upna, tua bishopte upna, a tuamtuam. Hih dan Khristian na hi maw cih a theih tak ciangin ah kumpi thuneihna tawh council, samin tua pen ecumenical council cin, Lai Siangtho, sorry, church history a ecumenical council a kici leh kumpi thuneihna tawh council kisam hi inah, budget khempeuh kumpi budget tawh kizekin, TADA te pen kumpi budget tawh kizek hi, tua pen ecumenical council kici inah, sagih vei sinsen council kumpi thuneihna tawh na na nei uh hi. AD 325 panin ah AD 700 ciangah Constantine kumpipa in ah council a sam tak ciangin ah Rome panin ah bishop tawm cilik leh nisuahna lam Constantinople lam pan bishop honpi khat a tamzaw tham. Tua tak ciangin ah galkap mang hon khat 2500 phial bang ci zen ve aw. Paikhawm in ah debate bawlsak hi. Bang debate? Arius le Athanasius debate bawlsak hi. A debate uh pen Trinity vai hi lo. Bang vai hong bawl hiam cih leh, Jesu pen mihing zaza hiam, Pasian ah zaza hiam cih debate ahi ve. Tua debate a bawl kim lai pen, Athanasius i lamah galkap khempeuh le kumpi a tamzaw i thuneihna pang ahih manin ah Athanasius in ah zo in ah, Jesu pen mihing zaza hi, Pasian zaza hi cih tua pang in ah, Arius kammal a minthang mahmah, "There was a time when Christ was not." Khazih a om loh hun om ngei hi. Ci-in ah a taktakin tua kammal pen Arius a langpangte i a uang theite a gen uh hi-in ah, Jesu Khazih pen, Jesu pen mihing bang hong suah ma, Mary gil sungah a om masiah mihing taksa nei ngei lo ve. Pasian in sisan tawh hong suak ngei lo. A khatveina mihing suahna pen mihing gil sung pan ahi ve maw. Arius kammal danin gen ni ci leng, Pasian pen Mary gil sungah a om masiah mihing suak ngei lo hi, tua pen a man ahi ve. Pasian mihing suah pen Mary gil sung pan hong suah pan hi pan ahih cianga, a hiang thukhensatna hong neih tak uh ciang, thukhensatna amah tua debate ahi hanga council lian mahmah ahih cianga thukhensatna khatna Trinity vai hong khensat ta dih uh hi. Bangci bang Trinity hong khensat uh hiam cih leh, Tertullian Trinity updan pen man lo hi cih, Tertullian Trinity upna pen mawhsakna hong gen uh hi. A phuakpa pen, a phuakpa thu mang nawn lo suak deuh ve maw? Naumin phuakpa pen a pang pan beng dan uh ahi ve, a tal pan a thalkawk dan uh hi. Tertullian Trinity man lo hi cih khensat masa uh hi. A khensat tak uh ciangin ah tua Trinity, Tertullian i Trinity updan hong puahpha uh hi. Nicene Council AD 325. Bangci puahphat uh hiam cih leh, Tertullian in ah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian a za uh kikim kei in ah, Pa sang in ah Tapa neu zaw, Pa le Tapa sang Kha Siangtho neu zaw cih man kei in ah, Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian a vek un ah hihna kikim hi. Co-equal hihna kikim hi. Vangliatna zong a vekin kikim hi. Almighty mate a vangliatna kikim. Tua tak ciangin ah a masa zaw, a nunung zaw cih om kei. Coexistence. A pian hun uh, a cil a om hun uh kikim hi. Tertullian in ah ka gen kha lo bang gen hiam cih leh, Trinity pen a kipat hun om hi. Tua mah bangin a bei hun zong om ding hi ci hi ve. Trinity, Tertullian Trinity ah a lamdan dan. Na khempeuh piansakna dingin ah Trinity hong om pak hi in ah, na khempeuh a bei hun tak ciang, ni tawp ni tak ciang tua Trinity te pen Pa Pasian khat sungah hong lut kik dingin ah, Trinity cih om nawn loin Pasian khat bekah a vek un ciah ding hi ci-in Tertullian in gen. Tua pen tu laitaka ei mi sunga Trinity a genten a Tertullian thugen dan lian a up loh hanga a gen uh a tamzaw pen tua dana gen zel uh hi ei. Tokhom thum om ngen cin, tokhom khat bek om in cin. Ci a gen ngen uh cianga tawpna Tertullian Trinity amau suah uh e. Tertullian Trinity ah, dena Nicene Council thukhensatna hong zom lai pak ning in ah, a lian zaw a neu zaw om lo. Co-equal, coexistence. Tua tak ciangin ah Pa pen Tapa hi lo, Tapa pen Pa hi lo. Kha Siangtho pen Tapa hi lo, Pa hi lo. A tuam distinct, distinct, kibang lo, a tuam tek hi. Ahi zongin ah amau teng a kigawm tak ciangin ah Pasian khat hi ci uh hi. Tertullian Trinity le Nicene Council a Trinity pen kilamdang mahmah hi ve. Nicene Council ah i thulu ahi lo khat hong behlap ning in ah, tui thehna, tui sungah phum ahi lo, tui thehna pen hong ciamteh, hong kipsak mikmek uh hi. Naupang tui thehna, tui takna hong kipsak uh hi. In a dang tampi tak zong om in cin. Tua ahih manin ah Trinity pen mystery hi lo, bang hang hiam cih leh Trinity a um, a mukhia Tertullian, a mi kithei. Tua pa pen bang gam mi, Africa gam mi, a khua bang khua, Hippo khua. Kithei. Bang kum a piang, tua pa AD 150 pan 220 kikal a mi piang khat hi. Ama Trinity updan ahi zongin ama laibu gelh mahmah bang tu dongin ah bu 40 bang sim theih ding om lai ahi ve. Tua ahih manin ah Trinity in ah, Trinity upna in kipatna nei a, Trinity nitumna lam Trinity te le nisuahna lam Trinity te ahi zongin, Trinity a gen khatpeuh, tu laitak a siate khatpeuh peuh ahi zongin ah, siapa khat gen le siapa khat gen a gen dan kibang lo hi. Bang hang hiam cih leh council a a kikipsak ahih manin ah, amau i siamna dungzui in ah gen uh ahih manin, ahi zongin Jesu, Pasian khat upna ahih leh Lai Siangtho sungah om bek tham loin, James a lian 2:19-na dawimangpa nangawn zong um hi ci. Amen. Philippi Lai Siangtho a lian 2 a neu 10, 11-na kua pan simsuk lai le hang. Ni tawp ni tak ciangin vantungah om, leitungah om, leinuai a om mi khempeuh mah in ah, lei khempeuh in, khuk khempeuh khuk dingding a lei khempeuh in, Jesu in Topa hi, Jesu in Jehovah hi ci-in ah a pulak ding uh hi, ci hi. Ni tawp ni tak ciangin vantung a cihte kua hi ding, vantung mite ci ni aw. Leitung a cihte kua hi, kuate hi ding? Leithak van Jerusalem khuathak a, leithak a teng gupna a ngah mite. Leinuai a cihte kuate, Satan a khial vantung mite gupna ngah lo mi khempeuh in zong hell khuk sung panin ah Pasian khat bek om in ah, tua pen Jesu hi ei, Jesu Topa hi ci-in ah pulak veve ding hi ci hi. Ute naute, ka gen nop bang, nang le kei in hun pha i ngah laitakin ah, hih Trinity upna pen nang le kei upna hi lo hi. Tertullian in hong muhkhiat mawkmawk, Nicene Council a a kipankhia hi in ah, tu laitak pawlpi lian khempeuh in ah i na uppih khak man bek hi a, i pianpih, ka nu le ka pa upna i ci kha hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho pen i pianpih in la zaw in ah, Abraham Pasian, Abraham Pasian khat bek na om in, Mosi te, Isaiah te, kamsang khempeuhte, sawltak khempeuhte in ah Pasian khat bek na um in ah, a min Jesu ci na um ahih manin ah, ute naute, hih pen pawlpi, tuate pawlpi up ding hi, tuate minamte up ding cih hi loin, Jesu Khazih a um mi khempeuh in, amen, Pasian khat bek up ding hi. Jesu Khazih min tawh kong zawn phapha hi. Amen. Amen. Hoi le, khut beng ziahziah ni mite. In ah, ni 18 sungah kigen teng a tomno takin ah, a hanciamna tawh ahi zongin ah hong phisak, dotna khempeuh hong phisak siate tungah lungdam mahmah hi ci teng pan pulak phapha nuam hang. In ah, a tawpna, ci hangin ah, a tawpna khat hong hi lai nungin maw. Tua pen bang hiam cih leh, mihingte sungah Khazih Kha Siangtho le anti Khazih Kha Nin, mate, anti Khazih Kha Nin bangci-in khen thei ding i hi hiam? Dotna hi tua pen. Ken hong dawng masa ning in ah, teng ciang ziah Nau Tuang i zong in ah, Sia Khup i zong puah pha in cin. Pasian tawh kipawl kha le Pasian langpang kha ci-a i theihtel nadingin ah Lai Siangtho pen sim leng kician ziau hi. Johan masa a lian 4, 1 pan 3 ciang sim leng pen Pasian tawh kipawl kha le Pasian tawh kipawl lo kha hi tangah na kilhcian hi. Pasian tawh kipawl kha ten pen Pasian takpi mipum banga hong pai hi ci a mang kha, a um kha pen khaman Pasian tawh kipawl kha ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Pasian langpang kha a cihte pen kua hiam cih leh Jesu Khazih pen, Jesu pen Pasian hi lo hi ci a nial kha. Pasian khat bek hi kei, denga Sia Khup gen, Trinity hi ci-a a umte pen Pasian langpang kha na kici hi. Pasian mipum banga hong pai, Pasian takpi mipum banga pai kha a mang ci pen kong gen phat nuamna, a kipat cilin Pasian vantung le leitung bawl hi ci hi. Isaiah a lian 45 a neu 12-na, Leitung le vantung a piangsak a bawlpa pen keimah ka hi hi, ci-in ah Pasian in ah gen hi. Tua van le lei a bawl Pasian pen leitungah mi bangin hong pai in ah Lungdamna Johan a lian 1 a neu 14 in ah Pasian in amah in leitung bawlin leitungah amah om hi. Leitung mite in a thei kei hi. Leitung bawlpa mi bangin hong paisuk. Ahih manin tua leitung bawlpa, van le lei a bawlpa leitungah mi bang paisukin a min Jesu hi. Denga kha man le kha man lo i theihna dingah Pasian takpi pen mipum bangah hong pai hi ci-a a mang kha pen kha man ci-a manin ah Lai Siangtho sungah Kha Siangtho a ngah taktak Pasian tawh kipawl kha hing a kicite en leng pen Pasian tawh kipawl kha a umten Lai Siangtho en leng Jesu min tawh kituiphumna nial ngei lo hi. Pasian tawh kikop kha a um taktakten a kipawlten Pasian khat bek um hi. Pasian tawh a kipawl khaten pen kamtuam le Kha Siangtho nial ngei lo hi. Sawltak a lian 8 a neu, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 19na sungah simsuk leng Pasian tawh kipawl khaten pen Jesu min tawh tuiphumna nial ngei lo a, Pasian tawh kipawl khaten kamtuam le Kha Siangtho nial ngei lo hi. Tua a nial Jesu min tawh kituiphumna a nial kha pen Pasian langdo kha ci-in ah Lai Siangtho in na ciamteh hi. Nau Tuang le Sia Khup in ah gen phat thei inteh a ban maw? Amen. Mai, cian mah mai. Hei le, tua le kician takin ah dotna dawnna ahi zongin ah, lungduai takin ah nong phisak manin ah lungdam mahmah hang ei. In, tanglai in ah hih mite khapi tungah a kah theih loh lai ci ni. Bangci ding hia, rocket tawh a kikah theih loh lai in ah mite i upna ah leitung pen pek hi ci. Mi khempeuh in zong um gai hi. Pek ci-in ah um gai in ah, ahi hangin ah hong pai toto, hong pai toto, hong pai toto in ah khapi tung khawng hong kah theih uh tak ciang leitung pen a pumlam thei uh hi. Bang hangin ah thei uh hiam cih leh nisim in ah kan toto, kan toto ahih manin leitung pen a pek ahi lo, a pum ahi lam thei uh hi. Tua ahih ciangin ah a taktakin ah Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lakah, Lai Siangtho lakah a lui penpen pen Job Lai Siangtho hi. Tua sungah en lehang Pasian in ah leitung pen a hen lo, a hen lo, amah pen bem bilbel a a koih lam pen Lai Siangtho sungah om hi ve. A om khin khat hi napi in tua hun laitakin bangzah takin leitung pen bem hi ci-a i gen zongin kuaman um lo hi. Bang hang hiam cih leh kikan lo hi. Hong kantan to ciang leitung pen a pum ahi lam hong thei uh hi. Tua mah bangin zong tu laitakin ah i upna i cihte zong kan ding kisam hi ci-in tuni kigen nuam hi hang. Tuni in ah dotna dawnnate khempeuh zong nang i up nai lo na hih leh zong a kan nai lo zong hi thei, a om khin hi. Nidang lai-a Lai Siangtho a lui penpen ahi, lam lui penpen ahi Job en ziau leh a phi a om khin mah bangin i upnate zong koi pan hong pai hiam ci-a deihtakin ah en lehang sawltakte i hun pan, sawltakte in bang lampi zui-a ci-a i et ding pen tuni in kisam hi ci-in tuni kigen nuam hi hang. Tuni in ah siate gente tampi takin tha ngah mahmah hi hang. I kan beh ding, i kan beh ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah i up kei leh i kan kul hi. I uppa le i upna bangin i gamtat kul hi. Tua ahih ciangin ah sawltakte upna i kan kul hi. I up kei leh i kan kul hi ci-in zong tuni in zong, siate i kammalte zong i omna ah deihtakin ah i sim phatphat ding le i kan phatphat ding zong tuni in ah kigen phapha nuam hi hang. Siate tungah zong lungdam mahmah i ci-in hih teng pan ah kipulak phapha nuam hang in ah hunte a khupna lamah pai ni in ah, hunte, cialpi zawhna thupha piakna ahi zongin mate, lungdam kohna hong neihsak dingin ah pawlpi kem, ya senior pastor Sia Michael Lian a sam hi pah ni in ah. Tuni Pasian thu nungta coronavirus hun a phi tuni takin ah a zang tek hi hang. lungdam huai in, online pan ahi zongin laitak a siate Topa in hong zatsak in hih bangin ah hun hoih takte ngah manin Pasian hehpihna phat hang. Tua bek tham loin ah hiah Sia Joseph te zong amau zong a kisam ahi a, Bualgin pan hong paisuk a nupa in ah hun nuamtak hong zatpih man zong amaute tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lai nitak 18 sung tentan cialpi nasiatakin i neih pen tuni-in ah lai i sang i kah takteh a tawpna tak ciang dotna le dawnna lai a kiphi hi. Tuni-in ah dotna le dawnna lai a kiphi tak ciangin ah khawlna a kinen sang a kikhak zel ahih man tuni-in ah online cialpi zong Jesu min tawh kikhak ta hi ci-in ah Jesu min tawh pulak hi ing. Chairman pan hih laitak Joseph a gen mah bangin dotna le dawnna pen a man takah i dawn theih mateng nang zakna peuh le a man lopi na dawn a leh khial kha dih a, nidangin ah sang naupang khat sang kai in ah a nute a pate kiangah tuni-in sangah ka sang a ka sin uh siate in ah hih leitung pen a pum hi hong ci hi ci. Tua ciang hi lo hi, hih leitung pen a pekpi hi ci-in ah a nute in a pate, a pa'n gen leuleu hi. Ciangin ah amah zong lungkham in ah a hiang lai hong huan in ah lai huan takteh Kawlte ci seven mah tua lai phi. Ka ba mi ci di, ciang ma lungzuaih ing ma pia di ci-in a phi ci. Leitung pumpi pen, leitung pen sangah bemin inn ah a pekpi hi ci-in a phi hi ci. A hiang a sangsiate in a man gen hi. Tuni laitakah i sangsia Doctor PhD dong eite in ah sangsia a nei kiukiau hi a, coronavirus sunga tuni-in ah virus a phi pen tuni-in ah Pasian khat bek om a, mihing bang piang, eite tawh omkhawm, a min Jesu ahi a, Pasian khat bek. Isaiah lian 1 a neu 3, 4 i sim takteh, a khang a khang a, mite a sam suksuk kei, khang tampi tak sampa pen keimah a kicipa ka hi, na Topa ka hi ci-a, amah Pasian khat bek ahi a. Dena Pasian khat upna koi pana piang hiam cih ken a phi hong gen ning in ah, Pasian pana piang hi. Kei bek Pasian ka hi, kei sim loh Pasian dang om lo hong cih mana tu pana piang kha hi mai ei. Topa in minthanna tang ta hen. A biang muh zong kei. Noah te, bang hia, Eden huan a i pu i pa masa, i pu masate muh zong hi peuhmah kei. A hopihpih mana a muh zong hi peuhmah kei, khat hi tuan lo tua. A hopihpih hang a khat hi tuan lo. Amah mah keimah bek Pasian ka hi, kei sim loh Pasian dang om lo hi. Suangpi dang om lo hi. Pasian khat bek ka hi hi. Tua man tu thukham a a pia ngiat Pasian ahi mah, amah pana piang hi in ah, kilamdang ngei lo Pasian in kuamah in ah nih phatsak ta leh, thum phatsak ta leh, bang virus, bang virus lut ta leh, amah virus in tamsak ngei lo, sisak ngei lo, nungtasak den Pasian khat tuni in ah i neih man Pasian hehpihna phat hang. Tua man tuni in ah hih a lamdang mahmah tuni a, eite in ah virus sum, coronavirus sunga Topa gualzawhna tampi tak ni 18 sung nasiatakin PhD, leitungah pilna sang penpen a neite khat in ah sang hong kahsaksak in tun a hong gai ta hi hang. Tuni sang naupang bangin ah ka ba mi ci di, ciang ma lungzuai ing ma pia di ci bangin ah na phi nawn kei un. Amah pen khat bek mah hi ci hong gen takte, khat bek mah hi ci ngeungau di a, mite in thum pha ven tawh ci lai, khat bek mah hi ci teitei a, a phi i piak dih in ah Jesu min tawh tuni in ah tha hong piang, tuni in laitak hong pai online a om khempeuhte le tuni a Topa gualzawhna a la dih a, eite Pasian khat i gualzawhna pen leitung khempeuh a uk ziau hi. Pasian thu a, Muslimte zongin ah Hindute bang a million nei ci vo Pasian. Tuate bel thanon bang lel in ah a tawpna tak ciangah a si mang dih ahi ve. Eite Pasian pen si dia a ngaihsutna leng nungta kik in eite ta omkhawm hi. Tu Pasian tungah tuni in ah lungdam ko biakpiakna khat nei diang. Tuni in ah a za ngai khempeuhte tungah gualzawhna a thak hong tung ta hen. Theihtel semsem hong tung ta hen. Kha Siangtho Pentecost ni a Kha Siangtho virus hong telsak ta hen. Topa minthanna tang ta hen. Lungdam thungetna, lungdam kohna nei ni. Halleluiah. Topa ka lungdam hi. Tunin Topa Pasian na tate thupha na pia a, tunin Topa Pasian leitungah pulnatna sin nasia takin Topa, COVID-19 Topa koten ka zang to uh a, nuamin Topa nangman a hoih takin nong zat pia. Tu sung khempeuh ah thuman thutakte kigenin tentan kipia nangma thu tawh Topa tunin hun hoih takte nong ngahsakna tung lungdam nehpihna kong phat uh hi. Ka hunte uh nuam tak a zo ka hi uh a, hih tentanna siate, a thungaite khempeuh ten Topa nangma thuman thutak mu a, Topa nuntakna, kha lam a thahatna, Topa picinna, gualzawhna, nuntakna tak le mi tampi takte kote na Topa ka hoih zawh theih nading, ka gen zawh theih nading, hih sangah pilna, siamna, vangliatna nong piak lai ding hehpihna kong ngen uh hi. Topa nangman na tate tungah thupha nong pia, nong gualzawhpihna tung lungdam ko hi. Halleluiah. I Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho a suahtakna, Pentecost ni a vangliatna in tuni a coronavirus sangah a lamdang zaw Kha Siangtho, Jesu Pasian a telsakna, Jesu Pasian, Pasian khat ahi Pasian mah in ah, Pasian taktak in ah telnate, upna innkuanpihte khempeuhte le eite inn khempeuhte tungah, leitung a bei dongin hih upna in ah Jesu a min tawh a thakin om den ta hen. Lungdam ei, Topa in minthanna gualzawhna khempeuh tang ta hen aw. Jesu min tawh mangpha kha ken, cing ciangin ah